di bagas atikyon ala naog marpuguni alaman hami bonasuhut dinalaw pabor haton day nang nahuhaholong ya hamion di bagas atikyope dinanaing mabet tuan ni ulon nami hami manang tuan ni godang nami di bagas atikyope sa totong tiroy pada nami hami dinalaw mabet tuan ni ulon malihat mak atong asa dosro hatta dinalaw mabet tuan ni ulon tahita adong hata ni nama tua nama dok sia jurumula to pak sia du mula jadi mula ni anak hasia mula ni boru mauli di bagasati kyope amang pada nami gabi di hami kodang mulai mamang ala nung malipikon kodang mula gabi di bagas partikyan ope asa damang majo alu nami tuha mata de bata dinalaw pawarhaton day nang nahuhaw lang niya hamion alu majo amang gabi mang gabi oleh tema di padya nami di naong pinasahakmu alu nami tuha mata nama tua di bata di bagas antikyope adong hata nama tua nama dok di si langit ni jujung di si tanaw ni dege di bagas antikyope asa pasahak jo alu nami tu akka parsahalan dot boras pati ni lua dot malihat ya mamang pada nami di naong pinasahak mo alulo nami tu boras pati ni tanaon di bagas atikyope di hami buwan asuhut bolon anak boru bere nang ibebere di bagas atikyon dang sotar baik kami suadong aka disilap niya kapakatayon manang di pangalakan nami maradopon aka dokan nami na dua-dua ni luaton asabay majo di hami kodang soba asabar soba hami baka situan na torop ala nung alibig ko yamang mula timang di bagas atikyope asa dinanaing pajagarhon di haboborha ni omak nami o kami asa liat panggabian liat parhorasan di hami na tininggalhon ni day nangon di anak boru nang dohok diaka paparan na asa ba majo di hami amang godang liati aboy tulul liat ate boru tulul liat tamu kamu pulau udah tak boru rohamu ito iya rohamu ito Halo. Iya. Iya, ikut. Iya. Halo.
Sikop dihita, lihat panggabiat dohot parhorasan terlumobi dihita, namar hamaranggit, alay, molo inarohaku, asa sadarohata dinalao, majaluan non dia kapasu-pasu, dohot tami yang sian, saluhuna, raja ni hula-hulata, dohot akan atuan huta, raja natorop, inarohaku, tingkado ni ajolo, marsi pasaran dame hita, jolo marsi siukan hita sama hita namar hamaranggit yak kabapate alay sa tabi di hamu akka amang baru nami laik kui botokku dohot bere nami saluhuna molo partikian non ipasatami petu hamu akka amang baru da olo molo partikian non di hami majo akka si matu hamu nado akka lay muna jadi tersokono manot tabay nate perjulo maho maniuk sian apa baru baru teh kata apa do ini cuma dia mataban saya hanon terbering mak tarak bapak baru kembali ho tempat musokoni mate tabain sokoni mak ngai boto parakon noni malo nami ala naing marsi pasaran dami marsi siukan hami bona suhut di bekas tikyon ban majamang naho partusi tabaga nai bay jadi songonima terlumubi di patarap apa ada orang sota pasa partikyanon di rajani emang baru takabava molo tungadong dopi acara narikot sianaka kita na marhamaranggi boido di bagas partikyanon ma kesempatan na bapak. Jadi gari majal horas di partikyanon ima di ulaw ta ulaon las ni roha pesta naing pedi bagas handuk ni roha kita di naing paporhaton dainang maneng pe akang nang sarmaton mula te mamang dihamuhang kinami na pasikopon dia ka ulaw ta di partikyanon dia ka partikya tuhami akahangkim
Jadi dihita pesaluhu na kaning nang roa kaya na kota di na maniw-niw kita. Tamado niyang nang hita akan na marhamaranggi na jongjong di sope, totok kita marsisiukan. Mungkin daw jonok doa kanya na tabi. Bodo dohonon ala na ulaw tertentudo. Boy hita marsijalangan, boy hita marsipakulingan, lumuwi ma ditikyaw do hita boy marsisiukan. Sialine aladong do partikin na uli na dinggan na yung peparitian ni nang jumulo akangon di jotohani. Jadi taleong marohata na iyas, siyan udu ni rohata, siyan torok ni rohata, boy hita marsisiukan hita na marhamarangi. Di songoni ma kulala siya nao ha anggi muna kabang di partikinor radi manya rohata. Jadi emang para musik nami asa marsisiukan kami di na marhamarangi. Pada mang ma musik na nahobar tu siya kamang. Abot to mamang. Iyo. Ikut kata Rinaldo. Sadari Roha. Yang marhamaragi. Olo. Bapak ngahira sikop puas akan erohai jadi tapasa matu akamang baruta jadi alaw nga sikop siyan hami akamang baru na baru partikan ope ipasatami matuhamu mo na tungadaw akka
niya ni rohamu. Jadi mau lihat madiha muna raja ni hula-hula nami manang tulang nami donat tulang nami dison jong dohami pergelengommu manang perburumu dison ima nasada setahun od hita di permoding ni inangon alani di kami perburu muna ang kia matuhatan na masumasu tuakar na mga huton marhite tanyang muna kerajaan nami lamu tuturo na kami pergelengan muna tuakar na mga ihut jala lihat tuhata totonga ka tiur na kapasariat di kami jadi sonari pihak kerajaan nami Roma kami perburu muna na marsoba dua muna asa ang giat totong mamasu-masu nang badamu nang todimu. So ngoni masih doon nami raja nami. Mala tema katabang baru na burju. Hami pe matsayla si tuturo hanami di naneng rohamu marsoba mardopok kami sa luhu na raja ni hula-hula muna. Jaloma amang baru. Parmusik nami. Saro kami manopa-nopa hula-hula nami yon. Bama jo musik na nahobar tu si. Gudak soba olo. Tidak. Mungkin marsoba. Tidak. Alah.
Ala sekalian menon, laus tapadomu mani dos di raita. Kuparan do puta si raja na ibarata, narong di 2 tahun. Buru nami do ibebere nami. Oras. Oras. Jadi songoni mah roro nami kerajaan nami tulang na Gabi, tulang Mang Boro. pungguli. Balas maroha muna di roro nami. Ang kia matutong tuhata na mamasumasu. Kami mahiti hamba kahululo nami tuakar namin uton. Tumibas na tuturo na akahami pinopar muna tuakar namin uton. Songoni masidonon nami kerajaan nami. Buhara tulang. Tuha sahatan mahita. Mauliate ma kang boru. Didok roha kang boru na uli na basa ka ito. Ala nang roha mo manopahami. Hami beto ang kahula-hula muna. Ikororo manebe hamu mga peon makapol-pol tuha mo rajan ang boru namin. Inaroha ay tongdo. Sit namin nakima. Ngay pohol naroha ko mamiring tikihita. Jadi soni ang boru. Suhud do hita. Tohori ang boru manang babe ada doon na taulahon. Molorogen lang ko na balosad do. Atong gabi horas. Jadi dos berwata te. Amang panggol pako sinami. Diala na rora jani parmoron nami di na lao manompa-nompa hami doho mani diuk kami. Hami petong Roma manabe na sida. Alanima, baik ma gondang pol poholi. Asa di pol hami salu na raja ni parmoron nami di bagasa tikyon. Baik namang. Iya. Iya.
Jadi idok ruang baru kuama do semaratai semamang idok hasatan hasi tio nai. Oh. Tinau ai tio binai tu panuhatan. Bai masih tio laos padu ma tu hasatan nai. Ada dua tolu. Horas. Jadi songonima ala neng manggora mahita di paidua ni suhud dohok poparan nopi si raja na marata parjongjong tat tarsongonom manyasudi olo ay pageser masongoni olo marganjak songonima sa usadu asa barut tama di so di sabirang ta di nama nomu di aroni aka todong ta jadi songonima ala nong sikop di hami bona hasu huta bolon partikianope ipasahat tamima di gorahami ma paidua ni suhut paparan ni libang mulana dohok di paparan nyopui si raja ne marata seribu raja segala raja dohok di paparan nyopui si lau raja pasatami partikiano nak kaparasidoli Sampai tak bersedua ita. Jadi songani ma amang pada nami. Dialah nong amarsiolo pa kami akan namar hamarangi terlemobi ma di kami pinapar ni opung guru tiap bulan. Di son naing matutu kami magjalogok dang asa bedamang majolo godang mula-mula las padomu matu godang soba las uduti ma amang pada nami tu godang liat asa gia malian panggabian liat pakhorasan di kami terlemobi ma di kami damar hamarangi. Dapat terdamang mas ni. dapat telenang olo Maulihat mak para sidoli kami penta tongdo turut berduka cita. Di selani amang suun kami adong dotong di papungu kami saotik tersongon molohatan ni adat nama dokon tersongon getini idahan di pergutsi masian kami terlumubi kami kita namar hamarangi terlumubi mana di 2 ton. Jadi tak nakingan di pasada kami dotong sian boru do ibebere. Asa dohonon nami masongon hata di nama tua otik dang si hataon godang dang si piujion secima itu sirah tonggi manang tugula asa dohonon masongon hata di nama tua si titik si gopama golang-golang pangarauna tungoti sosadia pendongan ni akka para sidoli saya mata di bata mana manggohi pasu-pasuna jadi songone mak on hata kami sian hamin nemarata majolo hudok konon horas atong amang pada nami ala nang amar siolon na ding kado hami namar hamarang gitar lumubi madi hami buru bere dengan bebere nami asa marsi siukat jolo hami marsi sabian do akan namar patuk marsi sabian tu hami akan namar su bulon atau ngamang pada nami bedabang majogodak na nahobar si alai apara sidoli gabe mangidaw ala si sada tahi sada ulo do hita naraku siak do pagidaw koto apara sidoli didikinaroi aka apara sidoli na marsi siuka kita las isima tong marsi siusukan gabe balosi di haroroni apar sidoli gabe Amerik kita iya. dia kapar sidoli Oke, gabe jala horas dapat temamak pada nami
ni maaf para sidoli. Para nyopoy sa Ribu Raja. Sekaligus debek kamu dohok baru bere kalek. Halo. Langsung ma. Sahat tu pasar ibu dohok ma baru bere na. Halo. Baru tu para nyopi segala raja. Baru bere dohok ibebere na. Halo. Baru musya sedang naik tu para nyopi silau raja. Baru bere dohok ibebere na. Nungga masih kok biar kaparasi doli Silau Raja. Silau Raja sadanai paparan di Silau Raja. Boru nilibong, bere nilibong na kinangasahat. Boru nilibong. Atau gabi majalah horas ala nong sikop di hami. Bona suhu dohok di paparan no puisi Raja Nemarata amang nama lo nami. Panuhatan nama Tuhan nama dok. Tinahu mual tio binatu panuhatan. Baik di hami si tio los padomu mado asahata. Saya dua tahu horas. Ala nong sikop di pertortoron Rodi suhut pai dua doho paparan no puisi Raja Nemarata. Iba saat kami ma partikyan o di gorahami mahamu tulang nami bolahan amak naibaho sagala alay mang idu hami tulang law samuma manggorahod doho di tulang niday nangon tulang na robot. Mau lihat ya ma? Tong amang namalo nami. Ala nengro Raja di ulah nami tulang nami naibaho sagala. Asa pan masugod ng panumunumon na siya tomu hami di haroro ni Rajay. Jadi alang roh yang baru ibe dihamu nama lamar musik nami alang mangara di hamil wain hula-hula ne bahodo segala hula-hula hon mamang asa marhula gabe marhula horas. Di haka ni Harboy Vir nang pinasa ni Rajai Saluhuna para dopok kami pergelengan muna markalibok. Adong do hatani na matua sokon hatani Rajai dotong na botonon nami pirma tutupok kibahun bol pasalongan. Pirma to di dihami Saluhuna markalibok jabuk-jabuk dalam di pangomuan. Simarang-marang maraja nami terus sematulang. Jadi pas satu pas mami yang baru Gabi tulang. jadi mau datang mak ada solo satami panitian pasu-pasu ulos terok rabun 29 jam pas suara jo hari tu kamu sendiri akak ambor mami Gabi tulang ras rohat.
Jadi pada tema di Tuhan di udah nasar patuan di botol nami terlemu di laikku lain di baju di mata ibata iba iboto nami opung di si Diego deh opung di Diego Dional opung Dional ya nas itu nami bah biasa dong mula sudah tidak pernah nih dua toko molo habi ne mandoko po coba banget ang Malaysia di pertikian non di perbolan ni iboto nanyon alai ala mereka bido sada habu sude namar hamarangi namar iboto habi betong bertanya dulu to bantani bata asal gitu hot di jalur kapasu-pasui di bagasan hasan daun do hada meor do nasirowa di panading ni omak muna nabbaru nami iboto nami dan dia kena tulang mulon jadi pas itu turuhan nami tetap mahamun yang sada songon deon ay ulang dua songon deon tuang asa tong muse berkorolas di roha tok kita muse di bagasan horong nomor situ unang niat dibandingkan dengan iboto nami on nabbaru nami on gabi moru holongmu berada po kami gabi moro holongmu na di hawak karena maragi ibarat pagiguan namin adirok sa supasan kami angka dalan baritin di baso-baso sa malibya ka ala horan wan na natutuwak ko pasahat mahatam sa otik sa unang mabuday ang kabigarenta do ang kapawagpunta sudo sa hatam na ita di hinal maragi upasahat to ako alala sa ano na ba hamudo taring na boto na tutuwak ko bumparan ni Raja Lebaho do si Raja Ulun na udah huntabi di son jadi posor waktu di lainku do sudah kami merekku gudang do di son ha kinami na batu tulang terlalu tua molo au ngai dedah hamuawan aku do boruku lelaku do parmekku jadi omana terakhir bubereng umak berengotau mak munon jadi hamu anak kokku malotungan don mangaleng turbawa ma alanay man huwa sa putangan mga pusi ilu hasi malolong uparumay ko do anakku pahukpuk ko duwuni anakku boruk ko do helakku pahukpuk ko duwuni boruk ko beka mo man non ni jolong na alanaw unga hurang pamerega dito kamu ma kapahukpui asubuyan non kuwapeho alana nga sudah humurang perdalap pe humurang gogo pe humurang jadi suang songonino mo saya anakku siap bulan amang anakku bulan asli maruhani Tuhan dipudi-pudian ni omak munaon saya hatok may lihat debatan pas-pas na godang rohan nasonang ile yang mahuamang buat takda jadi langsung mahuruham mangido martangi aku Tuhani bawa horson urham alai pesakui hamunaon marsada ma hamu magdame sona na matinodoni kunini omak unaon ada omak tuai makamda jadi kalau kusongoni pernon saputangan na huliani kalau sok kamu may bagasan rohamuna asal madok perhitian ni mga pusi ilumuna singalolong muna aupe makikita muna atau malu orang dapat bikihan dengan marjengan akan nama tidur lasroha dapat gejak emang kami seorang mana tidak tidak mau pulang lupa kamu apa kalau alami saya pernah tolong satu kayak tadi Tuhan ini matur pening dulu hamu maju molo harajami debata baru dia non nama uang akau dengina manangahan di sakapamuna wasatom di debata di molo mati citannya yang madam son mahamu baru hela anak dok parmai soni ma pesan ni omak tua lo bakta dia mau date mah jadi abang baru soalnya betul soalnya kalau itu ada pasahaton oleh seorang rabu lagi kami seperti di pasu-pasu alai soalnya dokter ini itu ada pun sudah pura supaya dah sudah ada dong yang dengan nama saat kami nah tapi pembina dah susah dia
alis orang mau motor di matu hamu akan borong gawe itu lah gawe dia tunggu nilai kudohot botokon tulu bawa tulu bulu Gabi itulah terlinding maniso. Allah Kalau tersukkan manhot ito namin. tulu bawa tulu bulu termaju kita orang jadi dihamu bere ini bereku kumparan yang buruk kudok na burukon botokon Nyon rohabi pasahaton ulus nagajang situro rambu nomor tagir to kami tu di bata asa gajang ma umur muna 7 lonon torok manang kuda permuna di pasu-pasu hanya kalula muna tu dulu kamu dah bawa kegiatan utulok kamu dah bawa sumber Iya masih tanya nalami Tuhan sudah kapinang perning tak baru nami do baru nami las maro hamuna panjang on baik permusi Gabi itulah gabi. Naman ka na lang naman o namin. Iya. Nyan go roha las roha Gabi itulah. menunjukkan mo bahwa pusian anak Ah, si Donald. Donald, sini. bahwa Dapat permusin namin. baru sini untuk soal ini benar benar memahami. Kami sama tulang muna, tomba saya bateri batarang, kau kita semua sudah. Una dito lang. Juli dari on. Baik permusik. Dapat ka naman naman o namin.
tinuduhon ima opung ni laikon do sada ibotona. Apa permisi? Dua. Dapat ka naman. Oh. Jadi adorong sesaat tu berdua ni suhut dia mau katulang mari. Marang jumulu marawas dua ni suhut jote. Para iram kurung marang Baca betul. Jadi ala nang kata orang poru nak kali. Bolu dia dia lakon hani bagi suhu denda. Poha. Bolu mari kopi cuma dari bagi suhu orang poru. Pada belas semua. Tong do dari tuturi suhu Raja Panuturi bicara ni urusan tabi waktu Panuturi. Gabi, bisa kau parah. Dah serata, mana tu mah? Soalnya ini tidak pernah musik tulang. Oh loh, lah sebaroha, gabi horas tulang. Ini, iyo, las roha. Baka na rin ka. Uson so tulong na robot. Ano yung basa do? Oh, So ang ulo sa gonggo isuli at kami berenay. gabi ba tulang? Las roha namin. Bisa mahasatan naman. Masa mahu bawa pung siya kang ano, tiram siya kang ano tulang. Ay, do. Oh, ano? Oh. Koma, magsalo. Ate, pasan ko man. Robot. Rabikan. Hah? Oh, saya lupa. Saya Sa anak, sa labor. Oh, pasan ko man na. Itu buru. Rasan ito. Tertanya kamu dah sa ubigi. Jadi Omar kesan ni tulang robot, tulang nami dia. Molo tupe, sada uno super kongkong, tupa hukuk ku anak ni, tupa hukuk ku guru ni. Pertanyaan do bos, asa dengan sudah ulau ni, jangan terpaksa sudah ke bobok ni. Sama ni ba hata ni tulang media. Jadi Kaya kasa tulang, lasorohan namin. Ora. Oh, Bagus terus na. sa Baik, tulang naman na namin. Tawag ka. Okay.
atau tekal-tekal. Sorot dihita, alaon percuma tulahu dari dia kamu baru nari, bebere nari, sari baru mesti bertukar mesti balik tu so. Pesan tadi jo, ada wajah harus harus tu. Saya sadar betul apa? Kalau ulus tohon doang kasih kau bersiap kamu. Oh, Kalau ada penasihat kabur tabang dia ulus solok warna nang mamohol penut tabasahati. Ino. So ni mata bay. Oh, Alana, tak mungkin manor kami buruta. Oh. Di bila kubodo kalau dia une ba ko, ba manor ka burung na. Ano punto na? Ini ki. Olo. Mamahon mo, di ba nung Okay, nagkanatula? jala oras ko. Ay, tarak dito lang iyo man kundi ba. So ni ma. Kalau mo video muna berenami borunami di persaur katuani boto nanyo. Paro kamu kabere. Ano? Kanya hita. Kalau siang Magkatasulang. hari yang katulang muna mereka segala. Lasro hanami kuibik kamu pesta di boto nanyo. Bertua kami kuibik kamu. Alay batamian do kami, do batari bata. Asa tu puisu. So tua di boto nanyo, talbu biang waktu nami do iyak kabere nami. Tu seorang pe di harona juga sa tikyo. Talbu bi tulang tulang. Di so di bereko. Walau tulangmu baru doa minya, ada yang mati patikian, doa tulang. Tu seorang pe di harona nami, di harona nami awet kamu. Pwede ito lang. Walau siang nami, pwede pasu-pasu, pwede tabay, atau pwede tabay datang tate. Pwede pasu-pasu talbu bi. Uboto kami 5 pinoparni, ono pinoparni, iboto nanyo. Kumrabersa mo na 5. Ano? Tariting siya Dulu dito. anak, dulu. Parmusin namin. Ay pasatong paso-paso mami dari mobi. Tu pinubus dito di namion. Ay naman kudang na humartusin. Ulos na lihat to. Ha? Marangka. Ano? Aku juga mau sing pauku pangguaran. Saya. Leonardo. Pauku pangguaran. Roma sa musik. Halo. Tu. Nama-nama lagi lain ayo. Sa persanggoban sa Persanggo. Ito nami. Tuksonon tukson. Paritior. Ulos ito rapo paritior di pasu-pasu talung itu muna di bersuap tuan di iboto nami. Las parani itu di muna las paling paduga di muna tiak kawang baruda. Kaya dito Ay lang. nama para musik nami upat musik.
tuk songoni be na buat terpaksa tabi songoni gusto rabu adong na tikina tua kaneng ro gano ban na hamu tar lumoy tua muna na maramarangi tua margalibok songoni gusto na taluy tua muna amang baru na margalibok bagat yon mana ma Mana kena katulang. songoni ma dia muna abang baru na mang nawahabe digat ulaw ni ibagat yon na pinatura ni parsinabul muno ibagat sikon asa berani awak kama. Talungubi dia muna paragalamunay margalibok ibagat yon nabuso tarulit kami son para dia pasu-pasu maradopos talo rabu dito binabuto na kay maradopok kamuna tua kamuna amang baru namin kita bani nung roben kami manang na duisa benno so na mawala mo duisa be asatan no so no solo las paraw muna kami namin de doa kaburu namin kay beri namin de manang kami sana no muna digarahatan mo bihami tulak muna berkajala manang na duisa benno sa tabi las paraw muna Mana mah. Jadi songoni mah. Ana neng Roma. Raja di ulah-ulat ta. Sa ulo mo ng bayatan ni Haanan segala, Gabi tulang. kami tutok-tutok ng kakilang Akatan timu, obat tuamu, dohot, akka sematong ng orang-orang ki. Suak-suak ini dah kita kami ng orang-orang ki. Na udah puntawi di so. Paparan ni Silibopu, paparan ni Raja Uluan, paparan ni Puta Patupak lagi. Bolo betul. Huisi sa ilokon ni amang tokon aki. Hasahatan ni tolong nami. Sa ilokon ni dua do. Sa silok paubi, dulu silok pagadong. Tusara bilang lo tarubi. Sesudah mahamu Ayan, maju tu tulang. Matarabi. Iloror menahur. Talubabi. Dia mau kahangin namin na dapat kami dari so. Pinasabar tikino. Dia mau di tapo paran ni barata. Pinasabar tikino. Sira barata. Tuboru nami. Tuboru. Pinasabar tikino. Dia baru nami. Na takas mereka murah kalingan siya supaya gue na burung murah dong awat terbang ya raja ni ulah-ulah deh alai di naroh kami di perjuan ini dua tahun ini udah sang kami ka peribang ka burung adong saudi di batu bahannya ka ama muda nang akang di juga bisa lunak tuh saudi penom na gue terpadu bahami soalnya nama nung merugi hamun apalagi perpoding ini dua tahun asing karawat Tuhan saya di pasu-pasu memang korbanau di dari kemai asa asli mentok susira jalan tok di mentok sudah sorry mas yang kami siap buru jadi dia mau ke peribad nami itu peribad nami siap anak kami nami siap kami menon titik kita mau lihat ke udah tenon mesti pe pasatan kalau ada mangkat tulang pasatan itu orang Lahat orang ka beri nami itu buru nami. Pinasabar tikino kita mama. Ero soman lo dihita mau lo jaga di jolo unang gabi di lakepat na budi pat na jolo teh artinya unang gabi na sipu na siap pergi di jolo dah tabatu pa masuk ni jadi ang guru Gabi tulang. na Roma kami pasaton pasu-pasu berhiti holong nami di pertikino di penjungi amat tadi bata buru nami barang ibu nami jadi nanti tinggal tahu kami jadi hari ini nama lo nami para musik hari ini rona mahan masa tadi holong nami asal tadi dia holohi orang-orang dari dia bak kebetulan di dari nuan ulah Hina. Suhu pulot. Nung naman ang kijok kita. Aneng ro. Pasang ang kabawal-pol. Raja di ulah-ulat ta.
makasih pertanyaan berdiri batuan makasih mana. Ang iya total yang nabi. Nah pasal kami berpikir on, boy di cari lagi dokter timu. Jadi tua barang. Sokoni masuk di kata dan pasal kami ini ang borami. Ada itu tebak. Gawe. Sa di Suluba, sa raja ni hula-hula. Alanang ro, raja yang mungkin. Patupahon perhitian yang katamiang dohot pasu-pasu. Tufanyan di bagasarohan nami, di sa kamerohan nami ka. Pinubos nito di muno. Neng Roma hami bagasa tikyon, marsompa, karadok por razai, tulang nami dohot na tulang nami. Dabo sokonido na madua, nang sudah puru, nang sasakot jadi balia, nang sudah ada doho uhum na martulang na tulang. Nang pesi menonitangan na sosadia. Ala ni iya katulang mga radima rajay. Mula din ang baru. Sokoni ni hitar orang-orang hula-hula ni ang borto. Astaban alus naringan tuang borta. Barang baru, seorang baru. Kami majalah oras, kita me, aleng Roma pemerintah, baru pahida. Sokoni dokter yang borta, dok sudah puluh sebelia, dok sudah supaya perda sedia. Lasu baru anta mga dokter. Ibu nerak pang ino di salung na berdua mudate. Kami sana rota. Alah, rintik marajay. Oke. Ino, kasi pajolo. Pagdang sampay, kasi sampay-sampay hari ko, makatulang na nyo. Dabot ko naman. Ino, sakit na marat kayo, katulang nyo, matulangin. Alah, kasi sinuhanan. Kasi ato na kapasukan. Ino. Sana
dari Muhatulang dos Marhatta Jono Blusma Bisiko Bihami Paranato Nang tahata isya dos nirohatai Berosa taapeo Tuhan sahata sintiyo-tiyo Masaran pun, kebetulan ang dolot dari Raja Asa honor para siduli, alam na budari ng daw tawar niya reja. Alam masuk dia dihantam mula dia reja. Ilo sila honor ta. Indo nila sida na isombata ulo sadari na. Berarti so ni parada budari dihantam mula perkelingot ta. Ya langsung. Jadi sila ho sa puro. Mauna kay Mati Rajay Dinong mangulupot Dia kasakat dohot tujuan nami Para kita muna marga dito Jadi sa unima Dihamulay namin Kasabak kamu jauh sa tahobar Kali madobat ni Tulak ka sagana Dapat ka natulak ka Natulang Ano Sino ko daw? Sagala Ano Isi majola ya jok. Ano Jadi sa unima dihamuna Tulang namin Natulang namin Kay bahos sagala Wala kong sa unima Katulang na urdu na tulang na basa Di ba basa tikyo rohami pasahanto di bentar nami manang di gua hari buka hukum mau di masa sonari kalau tuh otik saja pe tulang na burju na tulang na basa na boy terpasa nami ang kapamparambo sayang dia ma marhite tambang ni rajai halo tujulano boy lama bulong ni garong sa longon nami Buat tiyo tahun nami kasabu yang katulang na burju udeng kasiano na labatuban nami mana doktor rajai saluhuna tulang nami na burju na tulang na basa kalau sohonipe na boy terpasat kami tulang na masuk na madua si titik masih golang pangarahuna otik sasadia na so na boy tersembaho kami mana doktor rajai saya tanya aku kamu mah melibatkan dari kami pinasuna melihat mani rajai Mau lihat ini bang baru namin di Basanta muna frontier muna di Holong muna di Siala di Pasikopon Hasan Batron di Dapur nami di Poguni lawan ko jalo habi na separuh katanya udah tutup. Alai rabu dulu masih udah baru. Kabe itulah. Kalau dengan dope, HDP. Jadi unangan nami rajai gora di dongan tubuh muna manang harga yang tenadong dijumpa di dua to. Dong dora di hari itulah. Masmara di rajai. Bersiturah kita di kita hula-hula marang-marangki di Komurota di Bogor. Pasal bisa kali. Sadai bapak. Arong doatan na majuan na magdo pasalitan lit na gunung na dorong mararaw na kutana. Tanda matutu kita sa guru menata may asim margana. Ido orwak ko baba udah sikok mabek kamu dot anggi muna na dia botong muna di utaon do buruta lungiang not di kami be musik yang kami habat tu muna marga segala modal. Ajari soni ma amang baru di pom. Ya gitu. Na berjulo sehari si donota moliate mado pa amanta de bata ala dilihat kita patikian ditiki ari nauli ari na tungganon marga mesona kita imana pairu bakeni na baru nami tikyo. Ala ni dihiras ni rohanami kami ditutur ni bulan-bulan na dua. Saya dosi dokono nami. Ngai patikian di kita ditiki na Maria Raja kita na budari na mando ulau sedari do ulau ima sona na patakot ditutur ni bulan-bulan. Ala ni amang uruli po. Molo tung somonope ibo kami. Somo teke mangolu marido po kamu. Posi tuturo hakko kamu. Somo pahasan wae to hono kulang ibe kamu bukuri po. Ale posi tuturo hanami iko laudo amuna. Maronan ona topis dari subuli. Mado tuoro muna mo somo teke na seu teke na mo. Molo tu sono pena nebu ta pasatami tu hamu teke na mo teke si mudurun. Amang uruli po. Saya dengan undang. Soal itu dibilang kamu harus nami belga odi. Ido be ni gugunan. Bukamu hani do kesatian. Muna harus kunjungan nyare. Asa belga siano boy tak pasar nami. Baru kamu so pasar apa? Kamu ditutup ni dalam nami bergalibung. Salutna. Alani si do ono nami masong kadari nama tuan nama do. Asa nyare kena omalo la pangatuan ni salian. Kors mato kamu mangor nami di kong nama jalo. Di kita nami di DPD pertama di nami disikap ni nama dia. Sino nami? Jalan kamu. Maulanya mah dirasai tulang nadi nebaho sagala ng pasahan di kenangolo di mga satingyo kami be doktor mga dito na di yang katulang na lucu tulang na basa adong hata niya bajua naman do ni iris matin baho ya peho dia tas misalnya
Oras mga kami sa loob na kailan mo naman dyan. Tugad ka naman ihamura dyan yung hula namin na namin. Simanang-manang maraja namin, masasahat na uli sahat na rin kadihami. Ibartik ganon ng sikaw, diaka, ru, di paradadon, minarohan namin ang tulak. Raja ima, mancano hasahatan, bersidyoke. Jadi Sony memang pada nami. Kalau kami merupakan keleng namin itu ang ungate, so kami masih sauran. Do pasatu perhitian di pas-pasu namin. Asa saat na uli saat na rin kan. Asa ni tahun na multiyo pinay kemanhatan. Kaya matong hasahata si Tio. Lalu pada mo mato hasahata. Bye mama. Anyon, alasan apa calon itu kita. Mengido kami, terlumubi mati kami, yang ginami ng sonihan ng orang itu narong tingutaw. Terlumubi mati kita hula-hula, pamufus perkas tukir, asa mangarari kita. So soni mah di hula ginami. Kita boleh politik kita. So soni mah dapat pada kami kita. Nang soni mah mesti hangaduli nami, tak pubolo. Berpengirok kami, asa mangarari mah kita iso. Alanga ujuk pa kita tikina, iba kita tulang pamufus. Roma itama, magtama. Alam ng Roma, raja di belum nanaga pungdolo pungbaru di mga satikon. Bajo, palokon-lokon na sa ito mga dito. At pungdolo na nyo. Kami masalah horas rasa namang boro. Gabi matulang. Dinaksahat kami 50 laman. Di antara Nabi Damo di Jolo Jawu para pangalat jualo si kokom na si sino. Asa gubot kami coba pula kami berpulas. Pada Nabi. Kami. Dinaksahat berpula kami. 50 laman namang boro nami. Berpula kami berpula horas. Mula kami matutuy terlumubi di rasa namang corona. Betul. Asal bulan tanah lihat kok kami tinggal pasu. Kok baik takas sama milit kami, milit kami na corona dia. Takas baik damo. Las pisau mah kita kena atau turas pulang.
gabi majalah horas lasalani dihami akahula-hulamu markas itu kidok di pompara di raja Sulawesi Bunga di pas mata foto kamu selalu nama corona Ima itu tulang. nama hitehon di nama gulingari mana corona raja memang baru roham saluhubna dia katulang muna tulang musaluh dia kerombongan adong dihut-hut dia kena tulang muna kiri parbu itu tadi dia memang ada pandangan di situ oleh tubuh birpoki binalun di kapal sah di luar kau birpot di muda saluhubna kamang beronami amat tadi mata-mata raja memang baru tung sawale penaki perbuati nabur pasaran tak betul. Itu pada kuda di parto bakapal lo kosong. Oke susah dia dapat pasaran tak itu aku perbuati nama baru kami. Awak tak jago bentuk nama kami pasal. Matutu. Dosrohat tadi kita nama kabar lagi pasaran tu perbuati. Di hula kami. Di baru kami. Pasaran tamu nak pindah tu pemula nak kira. Idea. Abang baru nabi. Di Itaboru bere no ibe bere na jinuhon ni hula ta do pator ponodoran ni hula ta si sada arus do hida di jojo ni hula ta au di ate mak ka ina muda ama ina tua muda kabarigan au di ate ma dia musuh bulun nami na di jojo hula nami di zon boruna do bere na do ibe bere memang di bagas tikion di pokoknya lamanon buidohonon si saya pariban kita di tikyon alay mo lo siya na pribadi parhulo do daw to amuna puro madaw ina tajaw maaf ma siya kulo-kulo si tukit do haroro nami kulo-kulo nami mar pariba peida wala di pokoknya lamanon ma ang bersukot do ya lamanan dambe mulai ate ma di hamu suhut nami mulai ate ma mamda jojong kami kita namar pariban sian hulu-hulu situ kirol tung tor sobiga hami di partikian ni nama ruzung inang tuon di jojo ni hulu-hulu wabe serong maakati kinalehet tu akau daw naringgan di kita namar pariban terluwi ba di hamu lipok asa torong pami mo si juhunong di hulu-hulu ta situ kirol lao mga rungkui doho madoho tiyak kaulo muna adong di batu bahami akahami na pariban na patorong penurunan di bulan tahun. Idok kena dua otik dang pala si hata, udang dang pala si kuzion. Idok ni kana madua mai di berdua ni inang ton si tongki matong tuguda na pinato panami si acim matong tusira. Tumpe molon manang na manor sigaret ni partibo ta sebut kusupato pahami. Si acim marwali tuhan. Ibardua ni inang don sila muhulingkan na lamuhulihit na lamuhulamak na liwong salomang muna na didaring ni inang don turut maribon manang na sekolah malo manang may pangarap tuan dapotan ka pagapagana romak manang gula martani sila dapotan hasil do harga na ringgan tuk somanipe na terpatubahami songdot na madua hotang songon malo nangyari nalagantungan ni salasalian Horas mahamu na majalo na pinatupan namin ba sumani mahami ng mga liyan. Matutu ba magsuhod namin kami mangido. Sumod dia do patok pasaton namin. Sumani do pasaton namin to hamu manang pintaw namin lugod ng najepit manang pe asa hupitahan. Jadi mau lihat mak lumubi man kining diraja ni hula-hulai ala Dusni Rohata mak. Si sumod dia mak manang na di na marhaiman non manang si saunari ma terus ni Rohata ma ama pariban ulo-ulo nami kesantay na waktu to na mga mikropono Wala tayo memang boro pinapagtuduran di hula-hula. Lomba pasalong belum garong salong ang pagbicara dara. Abang boro gabi tulak tahu di masyarakat gabi matulak kita di pasir-pasir apa pasangan atau kamu jadi mau lihat maka tulang kaupung na berbasa di roha
disauri hai maso beraspir na binuang muna do uti-uti na kala natulak. Unang 2 kali magulah kita rasa namang baru, sekali mangalo si Mamerto. O sa lima nga pumamir na dyan ula-ula? Gabi yo. Torso kau mara dyan itulak. Naparjola sa margalung-galung taga na namang baru. Gabi tulak. Patupa kita nakipar kita di pasok-pasok. Jadi kita bolotong di jauh dyan ula-ula ta tersikap kita. Naparjola di tubuh-tubuh ni na baru nabyo. Ujolo kamu sa luhuna. Tole, ujolo sudi. Asa ko pa sa tali perhenti di pasok-pasok ko pargiling ang nabyo. Dapat ako dam na. Itarak nilai namion na marhamarang gilo iwoto. Iya, bapak namay na Martino Doho. Kalau kamu cek tulang tu. Iya, langsung tadalo. Hamarangi dohok dia kabur muda sadado kamu vida kami deyo naik dan masuk deki Iya, betul tuh. tadi dah mahamu kujulan nero merhiti hutam yang kami tokut nomor tua de bata balik tong pagabi dengan di toko tabu ari huna berkalbi nomor hamarangi hotamu mas pololo Matutu. merhiti kono nama kor Roma jawa koro nami nama di kopi lodon Robo. Aji mani. Dus maroha, kami matulak. pacolong pahusona nama amang boru na basana berci Oh, lu tulang. tuguli dorohamu na pauna-une ulau di nakamu na marhamar buat damang maparada to di satu kosna ido kane putih mah pasahalai bang boru jalai parpisi dia mati di batu marhite kalau ulau sadari ulau di dari gadon pasang atong nani ba parhite pasi-pasu tua do takua bang boru ido situ atu dari uli batangi hatu bon di kol
Baga ulo din ang lagi ala di protokol. Pati namin, takasubay ko tango. Salah rasa ako. Kami masalah horas nak kesikok saluhut nak kelapar. Allah yang boro dinamdus ditahit tanaman ngara. Olo tulang, olo tulang. Torok no kami dia kana marhabaran. Olo tulang. Mulotuk perno namang boro. Songon kata di sini tua-tua. Sana sana pagada ko sila patuli. Mulotuk sada tundok kamu dapat. Sudi kamu taruli akan marhabaran itu kamu. Gabi itu. Kupas saja cepat tekiro di bawah aku nak udah potokan di potongan. Pernah takon. Udah solok tak. Masa ada binatang? Kalau banyak horas. Lomba sa kanila kung marbes. Lomba sa kanila. Oh, iyo. Panggil nabi. Torok do kami na markamaran kay. Asa taluli sa luhut na limang puro na perbudi kolom namin. Dia berdua coba dapur di diri. Asal aku masalah apa itu kita dipasuk-pasuk. Kok baik aku dengar diri bang? Main namang pate.
basa. Kali Bang Boro. Didorohan nami tunggal sayuli lasrohan nami maria-ria ng tondi nami di bagasan ulot sa dario di basa rumah tua ni nombor munon na tuwa nami nani aulungan nami didorohan nami tulang na basa iko sobaw nami dohamu na tapi marhite hola tangan na marsopa asa jupang songon ni pandok ni na tua-tua dak sakko dak sudah purun nang pe so sakko balian daksa sudah ada doum mono petuk soal-soalian pambenan nanya kami nunggu jitor di munau tulang rani mai ji tulang Wala sangat tete. oh lo tulang Gusto ka na mahamara. Kita sa ko maharoro ni Keleta. Kami, sadda bida Bang Boro. gabi matra Dikata ko na Bang Boro namin na kita sudah burung nagsasakot jadi balian. Dan sudah ada nagsasakot pambenan na siya dia. Alay mo na Bang Boro. gabi tulang Dan sudah burung nagsasakot jadi balian. Dan sudah ada duhu pasatan sa sunia. gabi tulang tole jadi soal lima pandi nami Dina lauron nama hami manopar raja di hula-hula nami dowi matulang nami pamubusi tukir baik majo amang tikos baik kontak sopai ya idea abang
tulang na burjo kana tulang na basah di narohami menutup holat tangan masoba na boy tarbe kami manadong porajai lasmar hani rajai saya kami aku rajai ma saya dah hutak paga-paga na lomang kami dohok berlatiu asaboy undi kesian ibu si na lomang nami manadong pon tulang nami marga situkir dohok rombongan na saluhukna menutup sosini rohan tadi na martong koraja na borgim akatulang na burjo na basah Pinarohanku adorakso Tuhan sahatan sitio joy Jolo tasik kopi mara diaka Kuduk diaka baka teota Namar tonggoran zai Jolo di bahoni hami mahamu Sohon buka hopung di parborhatmi Nang boru munon Tarsongon imanyan panyiduan di siarohan ami akagil yang mengkatulan Songon do hatanya Mang Boru. Songon do Mang Boru. Ikaw malihan jolo bahonang nami Malihan Mang Boru. Angkara sa jadi sama lima adorak sosaha tu akahasaha tasitio tio jolo tasik kopi ma di akanau tasebakati di Ria Raja Roma para tuson asatana kontong ma tu jolo di natulak ta Allah, mangarajin mo ko din. Allah. jadi sama lima di hamun asal hub na talumobi ma di tulang nami tulang ni damak dohok na tulang na burjun di bagasatikyon menutupi seonon na boy tarpatong pahami ng tulang di bugas ni tangan ni baru munaon na tapawar haton nungay ba adong hatani na matua na magdoak ka ng tulang si titik masiko pagulang-gulang pangarahon na watik sosabya na boy tarsobaw kami mananong porasay say tabiang muma gudang manihami pasu-pasu na so nganima hata ni debatir na boy terpasan kami akan tulang na burjo Gade Mang Boru. alai akan tulang Mang Boru. Ulah udah namek metulah udah nabalga. Di bagasan partikian na Mang Boru. Di pasangan tamu jalan di bajagar hamu do kami saluhuk na di hula-hula. Imam Marbiteho na dulu ditatanya Mang Boru nami. Nabarisigo mana pinabarhak mana Mang Boru tingkat nahot. Nabarisigo perbuatur dohok debatir dohok ibu situ sama. Raja dan Mang Boru. Las doroh nami. Maria iya nang terdinami. Anggia hujulan nerong hok madi kamu panggawian pakorasa. Jala ditumpang yaman tadi bata. hebat itu Bukan di Mang Boru. Malah temani di mata malah teman anda cuma-cuma raja Mang Boru juga gak seperti kianon roh kami mendapat kamu panggil dengan kami alai mau betul lebih kata julu kata si jiwa kata kau bunuh kami bantu kami terus alai nak besok ini raja Mang Boru di kita hitam uli maroh kami los di bagasan tikur kayak jadi sikap dek kena patu kami satu pada kita badamu jalalas para petunjukmu ibu Tuhan kami pertahu silalahi los di bagas seperti kelok dohol kami kata dia puisi jolo-jolo tubuh tahu silalahi panik peridian horas jalagari mahamura lagi calakut mahamura hebat itu lagu pasal kami ketik sikat dekai raja Mang Boru negakal-bakal na ibu dia masa titik kamu sudah Mang Boru oh itu dah ada titik na itu bagus guys di rumah otik saja lagu pasal kami itu kamu selalu na Mang Boru nami amat saja kau bantu kami pasu-pasu kami masalah horas cekali raja Mang Boru Boha, Raja Mang Boru. malah temani rasa itu lang nami tulang ni damak sedikit di bagasan tikiopek na pinasahak muna tuhami naka pinubus nito di mo ba na nakabahong tumura tupe nake mangulu buhar na katulang anong dohatan ni na matua na mandok maru ni siya balong amat tahu di lobi horas mahami ang kapaparang mo naman jano nagtugat na naman di raja na mga leon si marang maraja nami asasaha akan nauli na dingkan inarohan ko ka tulang inarohan namin Rajaima macalo hasahatan doh si Tio na Kami Mang Boru. Asasahan nauli na din kanino pagabiang pahorasan ipate nami. Irog si Tio tinahu wal Tio binay pagboras jadi ulo si makataka. Bain si Tio padung kasahatan kami makoraso.
Kanope, Igor Halima, Dihamu Razai, Bona Tulang, Sipolot, Sagala, Bonaniari, Situkir. Asa sabardalam Banyar Razai. Bonaniari, Sipolot, Sagala, Bona Tulang Nami, Situkir. Asa sabardalam Banyar Razai Pagidorohan Nami, Sampona Asudon. Aliatan mandi jauh-jauh perkembangan. Tumita ka na marami. Parang nagpunta si Raja Nebato. Yang sumani si Raja Bolon. Asa sa umura kita para. Roma maka baru nami do pere nami. Sumani na sama jauh-jauh si Marga si Bolon. Bona niya. Malat. Nami para. Mahir kami di Razai asa sabardalam Banyar. Bonaniari dohok Bona Tulang Karaja Bulon. Boyano Marsido ata pasu-pasuna ng Karajay. Gabi majalah horas. Molo siya kami marga Sibulo at kamang guru. Allah beri kami iterti acara. Ibangulian di anak na marhamaranggi. Adong marga Sibulo. Sibulo di sa dadui. Sa hari masuk mahami. So ni pagiduan namin. Gabi majalah oras. So ni manihita. Kacu hitam bolon. Di pagido raja ni hula-hulat ta. Las disong na ipasa na sida at kaumu. Dok para daton ni di pangolian na marhamaranggi Sibulo. Las marhata para sinuli. So dia dihamok ka bang kumari tikyo. Karena sabardalan do tutu Bonaniari tas Bolon. Jelas di pangidohon sabardalan do pengulian na kamaranggi diha. Kapapam. So dia do surata ano pa julu-juluhon udon nimo. Oh ilo? Okay na. Ito horas mau dah. Semua Amang namalo nami. Alanang sahat kami di buku di alaman yang mangguru nami na marapang na marjualon. Pangalapan ni saka pangalapan ni tua. Nang sahat kami asa marmula gawe marmula horas. Kadamang majobod ng mula-mula yamang. Mahami asa huliati hamijo bakeni na boru namin ang soromedor asa benda mang undang lihat-lihat.
mabok di bahul pasarongan. Kusong di begoras na hubik. Naiwo na tulang mumang na hubok kami. Las marohamu iulap ta sa daryo. Grabe ito lang. Di masatay, mamu saya tulong sa pandalan namin nakin tersingok sa ating boras pir. Amang guru, Grabe ito lang, grabe. seorang rohani tulang muna, manang nahula-hula muna, marga sibulun siya bonanyari. Grabe na itong naliya itong baru. Siya dos ni rohanta. Siya dos ni rohanta. Songo perhatian di pasu-pasui pasahaton nami. Amang guru, kami bisa ngaca kami dumapuan ulus na murah. Asa murah. Barang namang ihotor. Dan di pasaria panggabiang pakorasa di kamuna. Guna ni hasugutok pinopar ni iboto nabyo. Dokoy amang guru. Narsingot tersingot ulus pasahaton namin ang guru. Grabe ito lang. Mula siya kami hula-hula muna marga siguro. Siya po na ni hari. Sadama tu anak nila guru namin. Jadi, tulusok ko para salah satu anak. Allah. Sada tu guru na. Saya itu baru terang mulai itu. Persanggoman baru. Rohamu. Kalau kami siya marga siguro hula-hula muna siya po na ni hari. Asa lampu takas na hita nomor todo. Persudahan kami sahaja hamudo ro pangalam. Grabe. Hamudo ro pangalam. Lasarohan namin ito lang. Kami horas. Amang pada nami. Nang pasahat to perhitian di pasu-pasu ima kami tu broker di ihoto nami. Baik jo godang na ho partisi. Allah. Jadi kalau mengatakan Las mangihut amang guru grabe ito lang, grabe. asa saya dong sinasagalong kamay tangido nakin ihula-hula ni namarang gitong marga simbolo asa bulus ni nakikatawangte sa isang kagin no satu Tuhan ko dalam namin. Grabe ito lang. Nakin siyan marga simbolo pangulian naman. Sada mo tu lain namin. Grabe. Sada tu bere namin. Grabe. Nagdulunaya mang guru hamu papiak ko. Manate mak, disomba jo. Para kupadir dohot pamak tuai baru nata mananggur. Ukuran kami malay siya nes no padian. Selas kiruhan namin mahabat. Kami itu pergalingan namion apalagi tuhela nami dohot tu iboto nami. Asa ba coba nasa purpura memi. Da foto naman, da foto. Oh, dito ba ako?
Songoni Bapak. Adong Soni mah di hamuna hasuhudon marga dibong. Ison orang kami mana Robi lima udoran di ulah kau. Jadi alon tabung kami saotik otik supaya kataon kurang supaya pujian. Tidak karangan bunga tidak naturu berduka cita kita. Jadi Soni mah hanya saja pecah kami mau nanti sedudu di mana. Mau nanti pak. Jalan bersenari. Semua di situ nama lagi. Ada waktu saya berkaca tak banyak para mana itu. Apa aku berbeda? Rohur. Kami horas sesama iman. Mau lihat emang baru. Jadi dulu. Bisa jong-jong kami pun tulang muna siang markas itu lima buparan di Pol Banus. Soal na pasahato di bagasak koro. Mana pasahato di bagasak katanyang. Coba tadi batang. Asa isaro tuh anak katanyang tak. Isaro di batang kapag idot tak. Asa boy kalau kau nama kita untuk pasuk-pasuk kita, yang tujuh can nomor, yang tabakan dula. Asa boy masonang ni roha hitam bangunan kasulauta, terlumpur gula ulas roha. Alani mang baru. Iba tu pahami ni saudara nami mga dobi pesta muna. Iba na magbuan marhiteo, marhiteo na kapasok-pasok marhiteo kalau si toro rapo. Mga tu pesong niya kamang baru, kakaulos na tipison si toro rapo, ang kiyang ba? Ila na mata di bata manang ila opunta mula jadi akka dalam di basariat tu kita. Asa boy, ano ko rin naman ito patupor namin. Akka ulaw na jagar marduko kamu ang baru namin bertalipon. Baratok pesangan na namang baru, watik sasarin na binuan namin yun. Siswa do toko raja do nama bendos ni roha lama muka akka ulaw. Husa kami nuruhan namin na kornis doang muluson namin. Terlumog nilang baru ko nomor 2, nomor 3 doon. Alay siya dos ni roha. Ito natapakai marhite-hite gulos marbatas. Anak itu masih kosong na marbatas ya. Jadi itu lang. Alami. Tete sa umasaga sa Roma muncul lo. Lihat saya hunang dapat jambil lihat kuhala akak si desdo hala ni pasusi. Lihat saya dah para tabar bala. Isa luhung kada mo para na punta sila sa bungat. Lihat saya asa sudah kita malah pasok-pasok lekta. Alay si patukon nabi akamang baru. Tahu sa mga kaparjolay. Ano libalik ko orang baru nabi baik gedang deh. Aku berasuk nami. Soal ada kita kumhati herasongan borostir. Herasongan aku berbuka cita rahani dalam urupi tangan muna. Disiarani. Tung hatan dada dua lo nama dokon manis waktu budak simon tusira. Jadi disiarani ke tugas narhamuna. Tumotik sesedia pena tolak kepung hami di son. Laskar hamna mau dia ada masih hidup deh. Oh lihat sih. permusik nami neng Roma kami memohon eling nami natulukus ikut din nami asa beda mga gedang na ba Rintik kita di so. Boleh siap tangan.
tulang na basa. Nang Roma dan hami, masopa maradong porajay. Masada ako sa mga na matua. Nang sudah purung nasong sako jadi balia. Nang sudah ada doh ulung ni hami sa luhong na pamparato. Nang pesi patuhan di tangan na susadia. Alani lang katulang. Asa reading mana parjong-jong ni rajay. Atong nangalo nami. Alani ko sa mahani. Masopa maradong porajay. Monanyari doh mo natulang. Kasabay jo. Kordang na marulupulot kordiki. Kalipok. Isa kabiruhan namin at kagamruhan namin pa nung songoni patobaw muna maradopok kami. Inaruhaw marsog baro tutunga-tunga namin. Ibakihamo do sa katali na tuwa-tuwa. Nihutok na kadang kamarhinte ka nabing-nabing. Inaruhaw marsog ba marhite ni do kebe. Ang giya magtoktor na lang ito. Tiyo-tiyo nga. Akasinabo na nagsarang muna ako nagkaroon naman ito. Kasi mariliwag ganda kahebeng na lawan ng narigit na law si Panamuna. Iba sa tamoy si tiyo-tiyo niya rin naman ito. Ang giya ma. Tiyo. Kanilong muna hanok pa rin naman ito. Asa dyan pagsongkat na si tuwa-tuwa. Asa tiyo magtungay ni sumurong baga sa inibondar. Sama mo si Tibos at kami nopar namang baro namin. Sama tapos si tarong pinopar. Iya tadi. Cukup na sa rumah ng cukup na marniya ko. Asa marniya magtungakan na nuda di tangan muna. Asa dok patukang muna na jangan madubok kami ang kamu na tulang muna marga si tukti. Asa dyan pang matoko hasong kata ni si tuwa-tuwa.
asa sinuang magtibahon kung magodang irubiyan oras mahangin naman jalwa kamang baru songonima to kamusiko ni naman kaya Matutura. songonima dihita naman hamaraki ana dogdo tajalo sa parang lengopta juhung nasardo ay si Totio lumula kita sa asera serapita apara dolipa tore honor dito nga ni bagastan no nate gabi songonima mangbor Malihat tema di raja sa luhuk na. Pinarahan namin ang katulang, ang kapugduli, kasasaha, na ulisa na rin dihamid yung para muna. Hamuma, mag-iduha sa hata do si Tio-Tio na yun. Bakit ka sabat sa sa otik? Iya dong. Dawa dong nak dong namin nahurang ina kamuror. Kasi menon daro. Mau lihat mah? Amang namalo nami. Asa hoso katalis Tio. Kita awal na Tio binay matuban watan. Asa bay matok si Tio apiaw matuwa sa kata. Jadi kita Tetapi dihita sa luhut na hula-hula nami na ibaho, hula-hula nami sa gala, tulang nami si Tukir, tulang nami si Tukir, song-songan iba ng bona nir nami si Bolon, tung sa luhut, aka hula-hula na pasami kami, nang aka na makahulangi kami na ropa ibaga sa tikyon. Ibaga sa tikyon, naing jaw na jujur ngulu ni ina namin ang perjulo diala tuhata. Ima opu dional boru. Mauliate matadok tua mata debata perdenggan basai. Ala dilehok kita hahipason dibaga sa tikyon. Di napadu-padu dari nang naong perjulu marujung ulon. Malate dohonon nami tuhamu raja ni dongat tubuh, raja ni boru, raja ni dongat sahuta, raja ni hula-hula, ale-ale. Maradusudi hamu na makaholongi hami. Di bagas sa tikyon, patorangan nami ma jujur ngulo ni dainang namion. Ia opung nami na Margoar Julius Libong, manang opu Arifin Libong na hinan na mangalak boru ni Rajay boru Bulon. Ia tubunyo pung nami opu Arifin Libong di bahasa pesawat tuata do opat anak dua boru anak perjolo ima opung na manubuhon bapa nami opo par ni Libong na hinan mangalap boru ni Rajai boru si Tukir siya puta sagala puta urat. Anak nomor 2 ima opu Adi Libong na hinan mangalap boru ni Rajai boru padiangan siala tibudo opung boru padiangan non marujung ngulu dungi marhasa hota mamuse opu Adi Libong doli na hinan mangalap boru ni Rajai boru si Galingging. Anak na patuluhon ima opusiska na hinan mangalap boru ni Rajai boru sagala sian putaurat. Anak na papaton ima opu jantugi Libong na hinan mangalap boru ni Rajai boru sagala. Ia boru siakangan marhamuliat tu anak ni amang boru nami marga sinaga. Na boru nami na paduahon na marhamuliat tu anak ni amang boru nami tu marga sinaga. Ia opung nami opu par Libong na hinan mangalap boru ni Rajai boru si Tukir di iba sa pasahot tu hatta 5 anak bawa 2 boru. Anak pertama ima apa namion nani habaluhon ni inanami ima nabostang natapadu-padu apala sedarion napaduahon mangalap boru ni Rajai boru tabba
napatuluhon mangalap boru ni Rajai boru Matanari. Ana napapaton mangalap boru ni Rajai boru Perjaitan. Ana palimahon mangalap boru ni Rajai boru Sinabela. Ia boru Syakangan. Marhamulia ma tuanak ni amang boru nami marga munte. Napaduahon marhamulian tuni aman anak ni amang boru nami marga Matanari. Di tahun 1976 marhasahotan ma apa nami na mangalap boru ni Rajai boru Sagala sian hutatele ima opu dional boru nahinan tubuh ni opung nami opu pen di Sagala jala di basa-basahot tuhat tado tuinang nami itolu dakdanat bawa 2 boru. Anak parjolo mangalak boru ni Rajai boru si Matupang sian barus di bahasa-bahasa hotwata ma 2 dakdanak bawa. Ia anak berapa 2 mangalak boru ni Rajai boru si Tumorang sian Tumanggor di bahasa-bahasa hotwata ma tunasida tolu dakdanak bawa dan sada boru. Ia anak patuluhon mangalak boru ni Rajai boru Manalu sian huta pakat mangidu hami tuhamu aka tulang nami hula-hula nami asa tabua di bawah tang yang anggiat di bahasa bahasa tuhata dinasida danak ia boru Syakangan marhamulia tuanak ni amang boru nami marga munte sian huta suhana di bahasa homa tunasida 2 anak bawa sada boru. Ia boru si pai 2 marhamulia tuanak ni amang boru nami marga si Marmata sian huta Lampung. Di bahasa tuhata do tunasida 2 dakdana bawa. Alisongani mahuroha perdalan ni ngolu ni inang nami boru Sagala nahinan. Tibudo marujung ngolu Tungi marhasahotan mamuse Bapak Namyon, Abang Namyon di tahun 1920 sia mangalak boru ni Rajai boru Naibaho na margoar Nurmida boru Naibaho manang opu dional boru na sian huta Pangururan tubuh mat tahun 1954 Iman nabostang natapadu-padop apala sederion. Tubuh ni Kang Namyon. Tubuh ni opung nami opu tulus na ibaho na hinan na mangalak boru ni Rajai boru na deyak. Jala di basa-basa tuhata do sada na boru na marhamulian tu anak ni amang boru nami marga Matanari sian huta Luhuk Linggau. Jala di bahasa hot tuhata do tunasida tolu danak bawa. Jadi pungguma sudah paporan ni dainangon tolu bawa parumain tolu boru tolu hela tolu pahopus yan anak onom pahopus yan boru walu pungguma sudah 26 halak. Abang raja doh soribada inata soribada. Na 3 bulan na parpudi kesehatan ni dainang Namyon menurut do jala dibuan hami do tu rumah sakit si di Kalang pada laton perawatan kesehatan jala di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2025 dibuan hami do tu rumah sakit umum Binakasi di Medan alaidang sakap ni jolma saw kata ni sakap ni Tuhani do alai ko sakka ni Tuhanido tu na jadi tukan kita jolma diala tuhatta ma inang namo marujung ngolu di hari Minggu tanggal 10 tolu April 2025 jam 2 pagi. Jadi gonok ma umur ninang Namyon sahat ujung ni ngoluna 70 sada tahun. Tersongani ma riwayat hidup manang jujur ngulu ni ina na naong tahulongi hamon ang giat ma
Ipaninggalhon ni inang nahami na pinaparna madapot paso-paso na siya tuhatta pardenggan basay marhiti-hiti hata poda na uli na denggan ng pinasahan ni inang namyon. Sayang giat ma inang namyon ijalot Tuhan pardenggan basay dilabung na ima surgo hasunangan sa liling nililing na. Jadi mau diate ma pasatami tuita salu na say dila tuhat taman huitan nang hahipason. Mau diate ma. Jadi song-songon ima dihita pungon dia isun marata dok roha tadok mahatata. Ima saya marwata gabi ma jala horas. Jadi setabilo nang ma di pasa roha di luluan nama rabok ni roha di parsaur ni matua ni na tua na taolong yon. Song-songon ima di bapa tua nami opu di onalduli. Bapa tua tung masay lasia doroha di nama kata-atai hita di akka bulan nang salpui di hari nak menaulii nalahu membentuk arisata ima arisan na imarata nadong di luar tahun. Jala babatua do tercantum di pengurusan ini nagabe penasehat manang nalahu memuda-mudai hami yakaya nak komu naposoon sok-songon yakka buruta bereta do ibe bereta. Jadi jalani ma babatua merguguma babatua saya di daun nama terima tama panjang di umur asana gabiadong nalahu maniro ni roy hami yakka gelengmu lumobi ma di tonga-tonga ni arisani songoni majosa ni hata nami tu babatua nami mau lihat ma jadi songoni ma nang dihamu akka bakwate Pak Erwin Pak Harapan ate do akang boru do songoni ma do dilay nami Pak Aldi do ito na Yaldi ito hami roro dison do nga sa arisan muna nomor lapatan mata buka arisani asa sisyada do ni roha hita sisyada las ni roha alay dibaga seperti kianon umma pangatur ni Tuhan jadi si dohonon nami dihamu akabang nami dohot dilay ni ami dia kangkara dasar naung tapatupa sikok may anon hobar tuaka habiahanna jadi songo sendok ni si tua ma si dohonon asa balitang mapagabe tumudal ho sita doan arita magabe arisan na marata boru bere ala totok kita marsi paululuan matutu songo ni ma saat ni hata siya kami arisan na marata mau lihat ma hata iya teteban buha non tungod do pena sa tolak ni gugo nami adong do di sode papunguhami songo siswa yang anggaran dasar tak asara sokata ni nabatua say tonggi matungod tugula asim mo to sira asa dapo sopan dok ni nabatua nama dok asa balitang mapagabe tu mudar ko sitaruan ari taro gabe hita namar doa sahuta ari sa paparan na puta sira jane baton asal matok kita marsi paulo oloan asa pinatagok kujur mahudolo ni tapian sehudia tutuh hita mangalaka terlumobi mahamu ponda suhut saya totong mana pota persaulian saat ni solo matong sa matong kubortia sa matong tutigaras dong atapa borwatan non ina nata holong yon ima dong ari sa taon siamun ne dewata sa matok kita gabian sa matok kita tu parhorasan tidak buti mas ya kami peparan ni puta siraja de baton arisan adong ita bayamu keburu bere sada mahatata ya ipasan nagabiburo nami doy sa pardala do hitanian alay para sidoli songon na takas do amang berasuhut hami jong-jong na sa upong girsang nadong di sidikalang kabajahe merek jadi bere nami terlumobi do boru nami boru mahami bapam mahami itom mahami akka edam do hope papalay nian adong do tapapungu songon manang anggaran dasar tabani anggaran dasar adong do tong di papunghami secara pribadi nasongon mangurupi hamu di paborhaton inangon sayang gia ma inataw di dalo Tuhan dialah hitape dialah hamu terlumubi hifas-hifas di tarikon inangon walau tusongon dia pe di haron nami las paro hamu unang manarita to di badan saya mahita tujulan neron asa dohoro masuk kata nama tua atas itu juga pak ulang-ulang parahuna tusongon dia pe nabuat di patu pahami hapana maranggi Tuhan di bata batong menggugi pas wasuna jadi tuho amang ketua ala horo naeng
udol lecon pasahat man non ang kardasar baru majala kita non. Mula tema dihita mula tending di duata. Libong do. Hola. Libong anggia 7 lunaron say sada marohamuna lao pawuraton na tutuaton. Song nima di burunami dohot berenami. Terlumuwi tu burunami bolo say begitu tami do sa lilingon di na kurang sehat na tutuaton. Say bukamudo marubat tu medan tu cirikalau kabejahe. Ala ima harwa pangalapan ni Tuhan. Ekon sau na silomo ni rohani Tuhan itu. Jadi saddo buru say dung tababora anong natututon say lemahai pasod diamong nasi keluarga. So ni bang bere nami Pak Aldi. Hope bere tong doha hata nami say margogo maho ajala bolo dipungan ni girsang. Opukai girsang ay hodo sibuah poda hodo sibuah akka perjamita dihami selaku situa ho bere. Jadi taddo iko gugoro ho martamiang asabu mampu ho mangulan ulamu siganupari. Tung sonope ditaringo na kaniang karanda sarang karumatang kana ta batu bayi i tado mabaini ta dos ni rohat tadoy. Songon na kaning songot tabani nami gati keras bunga nami sian bungan ni upukait girsang. Tung so ni pe boy na trabak kami balas moram songon hata ni natutua maroon nami sikopa gulang-gulang parahuna. Tung songon ni pe na ni tangan nami songon gati keras bunga tun orang toton segurang madi hamu pinasuna. Matutu. Songon ni masyak kami. Ada Berdosa lima doon namin berkuli. Dia penuter nami sigurang mapinasuna dia muka tulaku. Boleh hati. Jadi songonima dos marohatta lagu huriai mata jalwate. Sabil masih jalanga kita atau ngamang namalo nami ala neng rodo ngasa arisan nami doa kadongan nami pengusaha songoni dohot marga girsang marga nanaki dongan sapunguan ni lain nami Pak Aldi bajo marolo bolop todiki asa masih jalanga kami. Yo, terlas roha, halo. Oma, kamu na. Nasa na rohay. Kopara niyo puta si Raja ni Marata. Suwang ninang doon sa arisan si Raja Varna. Ino, may kahita, magkalahararoni. Dongata sa arisan ni. Nasa angyat, lengkap dados ni roha di kita. Ano tukulano. Oleh ate madihamu amam. Oleh ate madihamu inam.
Jadi sekonima dihamuna donga sa arisan ni Bapak namion dohot di donga sa arisan ni lain nami Bapak Aldi parjolo di son molotung sokoni piak kamang do taminang naboy terpasa nami sokon jabar las marohan yak kamang do dainang nom majabar tu punguan ni paparan na marata arisa paparan na marata anong sikop diaka punguan arisan dohot akka ali-ali sa luhuna partikianope igurahami ma di horong ni hula-hula Bapa na Martino dohon padiangan si galingging sagala munte si tanggang mangido hami sa bona hasuhuton asa sa perdalam marazay sa luhuna di pangulian ni Bapa namin na Martino dohon so kunima gora-gora siyan hami bona hasuhuton partikian di hula-hula na Martino dohon Tabba, Matanari, Pajaitan, Nabela, Naibaho, Sitopul, Napitu, Butar-Butar, Sijabat, Saragi, Sipolon. Di pangulian ni Bapa namion na Martino dohon. Sipolon nakin, nunga isik kopi. Akahum ni Paradato siyan nasida. Jadi songonima di hamuna hula-hula nami pangulian ni Bapa nami na Martino doon. Nami, naing buruhat kami, mga liyati, naboro namyon. Bay namang gundang liyati. Sa uliyati hami. Bay namang pade. Iya. Gabi tu torisok kamu, mana munamu? Nampalo nanti. Asal pesan kami harus berpikir nyo. Baju lo na tingkat-tingkat nih. Baik na bang. Baik na bang. Dok. Oh. Iya. Tasalo maburas pirna ibinuan ni katlaka. Iya.
matur di muna amang boru nami dumuk-dumuk ma nang dalan di Pakamangan. Matutu. Amang boru di haroro namion. Kubuat kami do ulos si torok rabu. Gabi tulang. Ale sesuai dohot pakatayota. Olo tulang. Olo. 5 lembar mah. Dalam ne pasu-pasu pataton nami itu hamu ang buru nami ate. Olo tulang. Jadi idok roha hela nami mak. Jadi julu Olo. abang. Masuk batu julu. Idok. Kami kalau dimasuk baik nah obat tuh sih. Iya. Baik nama. Gabi tulang, gabi. Walau dokter non artinya ulus na dalam di pasu-pasu, ba. Itiki ay mama. Oh lo mana binabi hamian non. Oh dang iluar reya aduh. Anggo natahatai nunga sahak kan? Oh lo. Oh lo. Jadi ahudok kobe. Ahudok kobe. Iya. Jadi mau lihat mah di Tuhata. Molo pe dak sude hamu dabutan ulus songo kota di dua madahonon ba 2 silo pagadong sada silo paubi. Molo pe dak sude hamu sonari dabutan ulus ba tokong matuhata na pasaut to ni di hamu na garup percaya saya. Mau lihat tulang, mau lihat. Jadi idok roha ada orang semana behi tate. Upas hatai ma tuburu nami. Ido. Nah, Ison hami sahali tutur parpariban. Ison hami ro abaguda di ka paribaku siap boru bere ibe bere batanarion. Lau pasahaton otik so sadia non soon mangurupi hamu di parboding na dotwon. Asa dapat baso patok di tua. Bakut jauh habalo maragatan martagua di lobian. Horas ma majalo sang sorry kami na mangalian. Matutu. Sige monang-monang mak. Ma si monang-monang mah teh. Jadi idok roha amang boru. Olo tulang. Rumah kami pasato naka ulus nalas tuhamu manabi-nabi hamu. Gabi tulang. Nama lo nami. Sawi-sawi sabi kami aka geleng namion. Baik namang na hobar tu sih. Baik namang, main namang pade. Oh, Jok.
kabariban nami di panupayo muna dihi hami nasisada las niroha hita do sisada do niroha jadi sido honokku di hawak kabaribaku mau liatin ma di Tuhan mau liatin manang dihita sa luhukna amat tadi batama tong no masuk hita angkatulang na basa di dorohan nami songo padok ni na tua-tua dak sudah pudung nang pe sosako salia dak sudah ada do nang pe sosadia pabenon nami rajin perkelengom muna marso baro tua do pamuna las marwani rajin ulay macaloy bah songo di domong baru jadi mah horas mau lihat emang jadi songo ni mak di roha asa lawita lahu mano barajani ula-ulata amang panggual pakosi Baik majo amang ba gondang sobay ya saya coba ami jo raja ni hula-hula namion. Baik namang nau partuci. Ya, ini abang. Masuk ke bang berjulu. Ya, abang berjulu. tuduluan narion tangyang nami tu amat tadi bata ba tuduluk kamu daw tambal na tiyo tu toruan dabotan babagan na lomak anggia masukon na nido ni na tua-tua tumpak mo dalam musim para manggon-anggon dan parira murumpak mo Tuhan di bata jual-jual mo kita karina jadi ido roha mang baru isema hita mangido hasahatan di roha rajani hula-hulai ma asotorados nama lo nami alau saat nauli saat akan nadinggan dihami unawar hula-hula uru bama hasahatan di las padomo tu sitio tione Ato nakapasu-pasu siyan hula-hula. Bapa nami na Martino Dohon. Partikiano pesa mapanggoron nami. Dirajai hula-hula parsiat. Na Varjolo, si Matupang, si Tumorang, Manalu, si Mamora, Tabunan, Nadadap. Sa pardalam mahamu katulang. Raja Belun.
Tima Tuhan nami. Bajo na Bartusi. Horas. Horas. Jadi songon ima kerajaan emang bro ngarohan Ah, nang betul lah. dison reading akka hula-hula parsiet. Jadi belum tuh songon pineng di haroro nami uli jalalas marohamu. Jadi tersongon ima di haroro nami perjolo-jolo sedoron nami tu kerajaan emang bro nami. Gabe tulang gabe. Jadi dia mau permusik nami. Pas lihat penggorasan, lihat perhogga penggabean, baik kamu mah godang lihat las di somen nok kita teh, dia mau kena nami do kapariban nami salut nate. Jadi las di somen nok tepasahat akasiluan di tengah nate. Iya. Gak bisa lepas. Baik kamu mang, baik kamu. Songon ima dihabot kay tonari. Jado hamu waru betir. Di ujungan. Yohohoy! Oh, may mana. Halo. Nasro habolo rosi na Tuhan iba. Pero, oras magkanat tulang. Oras magkatulang. Maksud tuh sekono. Dari set turi kamu ya dari set turi. Udah tuh sekono kita. Ah dari set itu orang nggak bisa berset kan. Halo. Hatani nama Tuhan nama dokter men napokti. Bayu baul pasalongan. Beri matur di muna salu nak kerajaan pemuron nami. Jamu-jamu manang akamas samautan. Mati itu tulang. Ku pasat kami tu sebarang labur kami asa sadok. Situ morang. Situ morang. Dia para pengajuan. Ada hum namang. Perbuat. Jadi gabi majalah horas di hamuna rajanya emang baru nami. Gabi tulang gabi. Usaha kami neking di bogunya lamamu
di bawah kami do boraspir. Perhitian nitang yang nami tua mata nomor 2 de bata. Asa songon hatani nama 2 nama dok. Asa pir mai harato pining momo harato tobu. Asirohannya puta nomor 2 de bata. Di pasu-pasu ma pirto di madingi di hamuna salhuna jala say leleng ma kita mangulu. Mbak itu lang. Kasatami itu Manalu. Sa pengalan boru. Manalu. Jadi mau lihat magabe majalah horas dia hamu hahaduli nami sada pangalian boru tua mang boruta marga lipong. Jadi abang boru nabasa nakaning rodo hami toktong ima songon hula-hula muna siya marga Manalu. Jala adong do nakaning di patupa akan tulang muna songon putih hutina sida marhite ima songon boraspir. Asa dapok masong kata ni nama tua nama dok pirma pokke baru-baru pas salongan. Pirma to di dihamu saluhut na natinading ni naburon jomuk ma dihamu nang dalan ni panamotan. Mbak itu lang. So nipe hatani boraspir na buhay tarpasat tami sidok buti ma siyak kami Manalu mauliate. Pasat tawi partikian dirasai hula-hula si Mamora. Nadap-dap. Gabi majalah horas. Monati ma dito hatta, monati manang dita saluhut na. Nakaning nunga hirasi pulbe songon hatani perbuepir. Jadi ala roro rakka paribam muson nang do akka babam nang duson om mahami babam alai sallai urang bayan mereki si matupang ate ala na bidang doi da baru dah jadi bolutuk songoni pennon na boy di pafung akka paribam mo dison songon gatin karang bunga tudai nang taon agi bakka tonan mangihut mamasuk-masuk mata di bata di hamuna saluhutna sangge matuang sondak kana matua acem batu tutu sira tongge mai tu gula tok romang itu pakai muna denang dah. Jadi songon ulos na boy sepas taton nam itu hamu ulos nagajang do ulos tolak rabu. Sesuai do dong kata ta lima do nang dah. Jadi alai ador sopa sata mion adong pesak kudu honang do to makela. Molo pature bagas di jolo do si berengon hinaulina. Alai bolo pature na tua-tua songon denangon ipudi do berengon hinaulina posro hakku di siat yang makelate ala mudo nang pimpinan ketua kelas dia yang giat madiliat di hamu damina sumurung satu hatta tutong naman dongan hamu mangulah nak kaulah ni to kana nang ro jadi songonima na perjulu sahali songonima tapan nate ke pasidoliti pajotur taha matabaen na perjulu sahali sara matuhela nami dot tuburu nami tersedia honi nang natutua nonga sara adong hatta tuwa na madok de badon di tuba na porat di dairi Badi hami kudang tuba alay musik na alalang dairi. Ba namang bayan? Gabi. Ilo. Lahita taraboto. Tagalo basi-basi. Yasi madota. Ilo. Orlas roha. Mama, kau bukan bari. Jadi tersongoni mah raja namang baru na boy terpatu pahami nang ulus na gajang ulus rabu tu hamu adok kata nama tu nama dok gajang enak ibodar ada ubaga samai ni sumur mamita mamaso mamat tadi batatak kalau manghiton anggiak mah musi trope nopar jala hut si gajang umur gabi mah jala horas jadi pas tami itu gabi mah Saotik pion anggia so tungi bere ko sendilene bereng ma alas ni rohanami yes ni rohanami barado pokko kalau sian
kumaho anggia. Jadi acim mau tu sira, tonggi mau tu gula, lau pakemuna di paborhat ni edanamion. Malihat mainang. Melihat langsung mau basa sonari. Allah, boy, natulak. Kamu musik naik. Malihat horas, horas. Jadi langsung menima di hamun harajan yang murna di bawah tekyon. Gabi tulang. Sian kami hula-hula muna marga situ morang. Songon perhitian di pasu-pasu di nataparuat ibatot namyon dengan persatukan ini di nama Ria Raja itu 5 alai mula songon kami raja ni hula-hula muna di bawah tekyon. Naboy huwa tau kami hapiahan ni ulus perhitian di pasu-pasu ba na perjulu saja ma tu guru nami itu hela nami jalan Wala, dapat ate, dahon tulong. tu bere nami tu perhitian di pasu-pasu nami tu hamuna ba nambur raja yang murani basi kon song hatan nama tu dohono nami ani ama pagabi nati dan mutabon arimu du gabi di pudian di boton tok kamu di bagasan marsi pauloluan Mate tu. song hatan di hatan dulu di mang di bagasan tiga pasat matu waka hangiku buha adong lau si hatan mula kadang dai Baik nama musik na baik. Dapatkan nama. Allah, terkaalah pasu-pasu jalan di Sibatu Atta. Allah, Allah, hidup. Rasa terlas roh. Hidup. Dapatkan mak leh. Iya, las roh. Horas, horas. Jadi tersongon ima di hamuna pinoparin na puro namin te. Gabi tulang, gabi. Puro tugpe songon ina tarpay kami. Tuhamun sa luho na lain nami boto nami doho pere nami pe. Tuguson na tanah matuna madok. Asa na pura tanong-tanong majuruturubian horsaw na majalo. Tuipas nami hula-hula muna na mga lian. Mate Jadi tulang. siya ko niya kamang baro. Kalay kay to. Adong do di papunguha aming hula-hula muna doho paribam muna. Ima na adong kupara ni si Bituama na adong di luwa doon. Ala sesuai doho parjajata diri raja 5 do. Jadi bolo tungpe ano. O tikso sa dia na pinabunga namin. Si tumorang si Bituama boru doho perena las maroha muna. Dangala di godang na asaniyahan o tininggalhon. Akamang boru bolo tungpe songonian no. Natrape kami tugu sa padon na matuan na madok. Asa firma topok kibahul-bahul pasalongan. Firma ton di muna sa luho na. Di papara ni boru ng sormatuan. Jamu-jamu menang dihitak kapas samotan. Mate Jadi tu. boru nami, ipanginuh kami pe kamu hat atas saudi. Boru. Dok bere. Mau lihat yang matutu di Tuhan, mau lihat yang menang di tasarukna. Hidup itu di baribaku Pak Erwin, di Sorrodo Hame, Bariban, Bima, nama ngadupi, di ulam muna, di mana berhitungan itu Tuhan, mau mata, itu tuata di bagas sedarion, di jalan di Bariban, Rodo Hame sadukna ke Baribanmu, terus dia penuh Bariban, nah bui terpatu pahami, las maroham. Soalnya tadi situ nama dokum mak berita pagabi kemudian siteruan hari tadu gabi nomor pariban ada di kadu ita mars pololuan Mate tu pariban. cukup pange mak ulang-ulang pengarahuna otik susah dia benon nabu itu pertupahami aka paribamu setuan di batama mangkoki pas-pasuna mulai Mate tu. Baik namang permusik kasatan itu las pasama pale. Idea na ite. Allah.
Masa tahu mah. Jalo. Iya terlas roha. Hula-hula idok pariban. Wala ate bari hamu natulak. Wala ate hamu pariban. Oras. Oras. Masa tami mah tu Manalu. Sahat matuhami. Song-song nenang dihamu amang boru nami marga libong. Dison rodohami hula-hula muna Manalu. Ima pangulian sian helanami amani harapan. Siang giak ma marhite ulot ta sadarion. Saya tubuh maka silas ni roha tu julan nyari dihita. Saya toktong ma dabok na niluluan jumpa na jinalakan dihita. Ya kutusie amang beru dison hupatu pahami dosong parhitian di pasu-pasu nalau si pasatun nami tuhamu salutna songon dosni rohatta di namar dia raja naburngin 5 mana tarpasahat tami Gabe tulak. hasahatanna na perjulu ma tu hela nami dohuk buru nami Mala ate tulak. namangihu muse hu pasahat tami ma tu ibotoni hela namion. Ito nami, rohamu. Ala na yung pasahat to parhitin ni pasu-pasu mahami bek kamu magodang na hupartusi. Ilo ter hita ka jaboton si Matuata. Kaalak pasi-pasi. Halo. Ilo. Jadi songon ima dihamu amang boru nami songon parhitian ni pasu-pasu dalan nami mamita tu debata marhite tangyang nami tung tipis pe ulos na buitar pasahat tami siang giak ma las rohamuna las nang partodium muna tarlumubi ma di boru nami do hela nami marhite ulos na hupasahat tami sayang dia mamarurak tutoru marbulung tugijang mardak katu siamun mardak katu habirang tarlumubi di pudian ni naburon jalai hu tu siamang boru adong dodison upatu pahami siak kami namar haha maranggi suang songoni nang sian boru doho berenami gatti ni boras pirnami tuk sai dia songoni penon nabui tarpatu pahami las marohamuna Gabe tulang gabe. upasahat tami partikiano tu boru nami lauho manabay hatata. Maulihat mak di hamur raja di hula-hula nami Manalu di sana di pasat tamu doh kami partikian songonak ke baru muna maulihat mak tulak jadi songoni mak tutup di hamu bariban nami terlu mobi madiho baharapan dok nak karapan di soro doh kami hula-hula muna saluhna aka hula-hula tak rodo kami doho takka baribamu dicol saluhna molo hasahatan nak kaning ne harapan ala ni burjo ni baribamu debe terhatok do nakit di pasah mangaliat do piami terpasahat asahatok minna imana la sirohana doi jadi songoni ma di hamu bariban nami bona sobut tumpe songoni na buat terpapungo nami manghutor raja di tulang nami raja ni hula-hula nami marga Manalu di bagat tikyon kami nomor pariban boru bere do ibe bere dang ala ni hudi nami dang ala tuis nami tungi de pena satolak ni gogo nami ang kitek merhiteon ula-ula nyon pertua ni inong taon sayang gi amarita betuat debata matuhamu akka pasu-pasuna terlumubi matuhamu bariban nami amani harapan done harapan saya tok matok kamu ini di tiador muna marana berburu matok kamu merhiteho di parborka ni na tutuonan non dusipul tataruho no kuing ananda persatok kuing ni dam tok padok ni na batuan mana bedok asa badita mapagabe tumudal hosita duan ari tarugabe hita na hula-hula baru hita na pariwan asal batok kita marsi bololon sino poti madihamu pariwan nami mauliate nyo matulak Ni raja ni hula-hula adong dohatan ina matua nama dok dang sudat sakok purung nang sosakok jadi balia dang sudat ada doho uhum ni hamya kagelengmu romar sobat do pamuna nang pesibawan ni tangan naso sadia
Alanima raja nami neng Roma hami marsoba marupur rajai tung di soba nami ima di poli rajai hami. Lah semarohani rajai. Gabi amang gabi. Atong amang namalo nami. Alaning borak mahami marsoba maradopor raja. Di hula-hula nami si matua nami sa luhuna. Bajo godang soba iban. Ilo. Borat tidak. Perlas rata. Halo. Pasangan
songon ni marat. Gani mang nami. Mas selas rohanami maru lewulira kator dinami. Perjabara penunga sahat tuhami. Songon inang mual natiyo. Anggiak batak namang itiyon tiyo matutuk kapaneli muna. Songon inot nama tua ya tujulu hamu dapotan tiyo. Jadi pudi hamu dapotan sebagai daloma. Jadi tengah-tengah hamu kerajaan bang boru sirong gom hamu atong. Ditabani muse dirot nama tua nihutu nah ayo. Dakadakak madi kaiwing-iwing. Debek kamu silas naruhanami. Debek kamu tangan nami hut perdongak kebeng. Anggiak batuk tak kenal mang iton mamita mamasuk mamat taribata. Dalam madu hamu kagabenan ulah sinu nak kepinah hamu datang kana yang raw. Di pasu-pasu tua mahu salukna maneng di dia bihawa marenganan di dok nama tua songonon loma ina bulu silu juang nakso ni bawa-bawan mana tu dia mangalaka amat taribata amat tong namang leon akan samotar di hamu mula sidugo di kami mereka jaturi ay naroha may sadahara mahida ibe pero aka hangi nga sadahara Rajai Manalu. Buah soni nama ajari buah kamang bro sandi semah asatan na Mau lihat di Tuhan, mau lihat manang di pungat na marhabot ni roha. Inarohan namin na tulang, kasimatuan namin sa luhuna, na tulang namin. Asasaha na ulisaha na rin kani, dihami po para ni day nangon. Rajaiman yan, mangido ha sa hatad do si tiyo-tiyo na. Gabi amang bro gabi. Jadi songan ni mamang pada nami. Alang kasaan kana uliak sa na rin katurajan ni mamang bro nami, arong hatan na matuan naman dok. Tinahoy na tiyo, binat panuhatan. Bandi hami gudang si tiyo, las bado mutu asatan na imang. Bye. Sana dua tolu, horas. Jadi dihita rombongan di mana lu di atas ni jabu ni hasuhutonom mahita marpungu. kamu boru nami si tua-tua, sinaga. Raja ni hula-hula nami margalibong. Gabi matulang, amang boru. Di selong arohami di sojo-jo muna sa pergelingan muna. Di hami marga munte doho marga si marmata doho marga matanari. Doho si bolon. Asal liatnya di hami panggawian liat di hita parhorasan. Asa bek kamu mau amang pada nami godang liat. Baik namang namalo nami, godang liat. Iya. Ay langsung macok-cok kita sa luna. Ada yang rono mga boru ta. Asa tamo. di Tuhan mau lihat menang dita dos baru hatta naboro na batua munte dohot si batuan di boru munte dohot sa rombongan dohami dia salah di sadani rohanami dihami papara deponami si raja baton dohot si marmata lasada rombongan dohami abang raja nami raja ni hula-hula gabi mamang bol di haroro nami
Di papungu kami di songos-songos tupak pangurupion. Siap kami pergelengong muna marga munte. Dohot marga si marmata di bagas tikion. Dangalan ihulik nami, dangalan ituis nami. Tungido pena sa tolong igugo nami. Asang kiyak marhiteho di ulaon. Di persorma duaon ni si matuan nami yon. Dapat matong dihita na diluluan jupang matong dihita na di jalahan. Asa dapat sa padokon ni na batua. Asa balitang mapagabi tumudan ho si taruan. Arita magabi asa natuk kita marsi polo uluan. So kami mas, siap kami hata nami marga si matua ni boru, do boru na matua, do si marmata ipe ditabay do serwata. Sada mahatata? Iya. So ngani ma di boru na ipato pe? Iya sada mahatata ipatata mi matuhamu pariban nami. So nga si matua ni borumu, do boru jabu. Tupa so nga karoro nami, kerajaan nami. Marbahawen ang mahamo. Mardomo do dagungan do sa pesta sa rumah tua. Jadi tersopi ke pehami. Totong malas rohani rajai. Gabi mang boru. Diha mo na hula namin tarilmuwi ma. Dilay opudional. Leh. Molok kahita na matuaon. Jagaon nama unang marsahit. Alay walo tiki. Duhatar naman natuhon. Alay unak kita na marsahit. Jadi kalau dilay. Boydo lai sasahali lahu sa bulan isor atau doka yang akamu torok berumu jadi sejauh masa isalai atelai kejang umur nilai ini masih dohonokku tulai dah jadi dihamuna ka parangakku saluhna diharoro namion jumpe anon otik songo pangurbian nami asimar wani Tuhan totong may ipaso-paso. Jadi nang pe siya kami songon si matua ni Woru awaway na pulo na matua dang guguwi mangula. Alay tungotik susadia penoni tunglas marohamu. Jalapos dorohan nami. Anak kolkon doh parmek kugugo na muli. Budari leno dari balga-balga. Molate ma among bor molate. Jadi so kata ni matua masih dohonon. Titimas no ka golang-golang para hukna otik sadia na binan nami sa itu hatta man namang ko kipas-pasuna matutu hatay hata tadban sa kita raja nami raja ni hula-hula asal mula situ turohan nami kami pergelengong muna marga muti do marga si marmata sa luhut na kami pergelengong muna na dison raja nami las dison manyak kami songo pasahato si pasahaton nami las dison manyak kami songon na mahano pahamu raja ni hula-hula nami gabi amang abang pade nami mengenai pasangan si dua nami mahami las disom mahami hu marsoba tura jadi hula-hula nami dapat tuh namang pede gabi baik namang nama lo nami
nami. Las marohani amang boru nami saluhut na doho na boru nami. Matutulak. Ala ni mamang boru. Gabi matulak. Ala takas do. Tapay hutihut mulai siya na mamuka na sugot. Gorang do harbu epir. Dohot perhitian ni pasu-pasu. Di pasaha raja ni hula-hulata. Mulai siya hula-hula na matua saha rodi hula-hula na poso. Di bagas hati kiope. Dabo sa kono na matua. Sada silop pagadong 2 silop papuli. Tuk sada mo ano na majalo. Sa sudi mahamu na votan uli. Bakamu jatuh so. Nahurok kon na kaning. Sada mon. Ipasahat kami tu amang baru nami munte. Si matuani ibotaw nami on. Pasahat langsung. Pasahat ito. Inang. Olo. Pasahat. Dongani. Pasahat. Si matuani baru nami munte. Baru saat mamuse tu si matuani ibotaw nami. Si Marmata. Si Marmata. Si Marmata terjalo ma Ido. Jalo manas roha. Olo. Ido. Saat mamuse tu matanari. Saat mamuse tu amang baru nami na matua na kaning si Bolot. Jadi songonima di hamuna salu namang baru nami na baru nami. Oh dia kapohol-pohol nami. Dinaroi na kikamu marsoba. Alam Amerik kita di partikian. Las maruhati akamang baru na burju. Doa kana baru na basa. Jadi dos maruhata kamang baru tapasa ma tuhasahatan sitio tionai. Dapat kamu maraja nami hasata sitio. Atong molati mari Tuhan molati menang dihita mang na malo nami. Mana nong sikop di pasahat kami ruhu-ruhu na kaparadaton. Dinamar hula-hula baru. Di bagasat tikiope asa saha na uli saha na denggan. Adong hatari na matua na madok tinahu mual tio binatu panuhatan. Badi hami si tio-tio las padomu madoho asahatan. Iya. Iya, dia horas. Jadi di bahasa kami mah partikianon tudungan nami donga sahuta ale-ale do parobas. Ala na usaha tami sesuai do jauh-jauh ni bonani hasuhuton. Di somma donga sahuta, di somma ale-ale, di somma parhobas ama ina doho na pasobulong. Namalo nami. Babuan na usaha tami di poguni alaman ni namarsangat namartuon. Hatani nama tuan nama dok siajur mula-mula, siajur mula baji, siajur mula topa. Baim majo di hami godang mula-mula, las ima dohot godang soba. Baik namang namalo nami. Lihat dia muna malo nami nungay bedawang begodang gudai. Omma tutupi tapita nami tua mata nomor 2 de bata. Omma mula gabe do mula horas di hamuna saluhu na tinading ni na tua nami on. Songonari be na malo nami na yung mga liat tami. Adong hatani na matua na madok binuat tano liat lahom mabain tinggal pasu. Bain godang liat-liati asa saluhut na hamu taruli pasu-pasu. Baik namang pada nami. Yo ho ho ho! Yeah! Maju na pasoi! Matutu na malo nami ngoy bedawang begudang liati lunga diliati hami na tanawong sa rumatuon ang giya matutu siano tuari na manghihuton
lihat ma panggabian, lihat ma perhorasan, dihita sa luhu na namar dong asahuta. Matutu. Songoni ma dihamu bonani hazuhuton, perjol sahali diha tahu kami jo sian hami sa luhu na raja ni parhubasmu ama ina doh na posobulong. Mulai dung moding na tua-tua na taholong yon. Hami dong asahutamu, rodo hami totong, manugar-nugari madong-adongani hamu, diaka ulaon na uli na denggan. Mulai sen natuari nga diulaho kami be ulaon per sahutaon ni. Dia tong adong nahurang, dipabayna nami, dipangulahon nami, manang nahurang sikap kami, di na manghulahon na makubasi ulaon ni. Makurangnya kapasah itu may kita sa luhuna. Alaya dia tung luwi akapakatayon nami manang pamereng nami. Mga lubi sanga may dihamuna sa luhuna dong asahuta nami. Asanggia siya notuari na mangihuton. Sa daro hatan na mardong asahuta, asa songon hatan ni na matua na madok. Asa balitang pagabi na tinabaw tabuan, arit tagabi na mardong asahuta. Asal totong mahita dengan marasi pauloloan. Matutu. Jadi songon ima, dihita na mardong asahuta. Sesuai doho anggaran dasar naong tapatupa. Adong do di papunguhami sian hami sa luhuna siya dong asahutamu otik sosadia songogat ini karangabunga. Molo petung songoni na tarbag kami dalan nitang yang nami. Asang giat siya noture na manghihuton. Dahin ang nataholong yon di jalo di batama o di siya muna. Jala hamupe sa luhuna keluarga besar na tininggalhon ni natutuhon. Sa totong di pargugoy Tuhan. Jala di pasu-pasu tuha kamuna asang giat pepeng sor matua siya notuari na manghihuton. Asa dapo songon hatani na matua na madok. Asa si toro ni dakana main na si toro ni rakna rugum madaho boruna. Marhite tangyang namin sa luhuna dong asahutamu. Di pasu-pasu di batama torok pinoperniahana, torok ma pinoperniyang gina, jala udur madaho borumu. Songon di pemaka dong asahutan nami, tabay hita, aka songon hatan ni nasi baynota. Aka na poso, hamudon na uloja nak kiningan. Ang mamarisiisukan eh. Soni masian hami akadong asaw tamu naong marsisiu ka kita naong marsi pasauran dami ang giya siya no tuari na manguton do tiyak kita kaparsalisian asa dapat songon hatani na matua na madok edde may puji-pujian tangiang domalo panggiduan siya no tuari na mangihuton kita na mardong asahuta do siya kita parsalisian jala say dabo ma akasadani roha asa horbon ibani aramay pinabara tulad pinalua hamu salu na pinadingin na tuatuon. Na di bangarat tuat tung na sujadi marbara na tinggal di hutape tung na sujadi bahua. Di pasu-pasu Tuhan sinur na binaan
gabe akan aniula. Emma, Asa ni solo may sa matubotian ni tigaras jala toho di rodang ni bulan. Sahat gulaon nauli na ding ganon. Sahat matatupang gabian, jahat tupar horasan, jala sa itong ma diramoti Tuhan. Emma, Ditabayak kadongan. Apa ko sinami? Asa di balo si Hami jo akan nauli na dinggan na binani donga sautan nami dongan nami parubason. Bae ma jo amang nahu partusiba. Bae namang. Namalo nami, ala nombro seruan nami, doh dong asahutan nami on. Adok katani nama Tuhan nama dok tinahum wal natio binatu panuhatan las ima pangenggian di boras. Basi tio apeo tuhasatan rapat madoko kita tolu hali horas. Iya, sana dua tolu. Horas, horas, horas. Jadi songonima di jauh kami ma pamareta setepat dohot silima sulang bala dohot pangulani uria partikianon di pasatay ma tuhamu namang do tamu kaina naung sipul ulaw muna di bagas sa sadarion
Jadi hami pe sian raja silima sulang balna dong kasih kopi di son ima tarsongon nalau manipuli ulau tay bagas sasadarion di son adong dotong di bawah kami tarsongon siluan di tangan nami ima napatuduhon nadohok damer hobok ni roha siala nong perjolo lau manobok Tuhan na ima day nang nataholong yon. Jadi di son jongjok kami sian raja silima sulang adong do di bawah kami di son ima perjolo lagetiaron arti filosofi omma terdana kita naro raja jalan atanapot tope raja jala lagetiaron hudulan ni anak ni raja na marsakap nauli marsakap nadinggan sayang gia ma di banading ni iwoto namion tuari parpuri tuari marsogot saya sakap nauli ma di sakapi rohamuna akau laun nauli do akau laun naringgan jala di somu saya di bawah kami balbahul nabolon molo bahasa papana baka kembal moloon arti filosofina najolo inganan ni babunguhos nasinari mon idor sa di dugwari perbahul-bahul nabolon sayang gia mahamu pe di panading ni iboto namion gabi perbahul nabolon mahamu boy bungu akan nasinari muna disadatiki adong ulaw nakanauli akan lehet boy labudinggan taulah tujulan nyari jala di wak kami do harbue pir asa pirma poki baru pasalongan pirma to dimuna saluhuna tinading ni iboto namion say jomu-jomu makadalan di pangomongan matutu jala di son di wak kami do manuk na mangulu bahasa pak na manuk cayur tekuak manuk menang marsabung say monang mahamu maralo musuh talu maralo hodongan manang na ahape disakapi rohamuna nalau paninggan-inggan ton ala na godang nai siring rangomuna ando duk tataruhon iboto namion hunganan na parsatok kinani godang dope siak kasih hatau muna sayang gia mamerdus ni rohamu hamu saluhuna boy marsipatalu rohana asadahot akan naliluluan jupang akan dijalahan matutu imajo hata siluan na di bawah kami sian silima sulang ipasatay nami nang Roma kami lao manggaliat do pasaton siluan di tangan nami tu hasuhuton benda mang manahob bartusi dapat to tu parekur-rekur pan puncani adep partulan tengah parbetekan masa tauma tu raja huta na tua-tua ni huta Bangulan Ihuria
pemerintah setempat. Hah? Kakak anggi pertubuh nami sekunikan. Cekap lebih bapak. Di pasat tamu tuhami saluhut na. Harbuepir di atas ni pinggan nahot. Sayho madihamu akka dalan di pasu-pasu, dalan di pasamotan siano tujulan nari, jalahot madihamu sadani roha. Soang-songoni dohot harbuepir, saypir matut dimuna saluhut na, tinading ni ibotan namion, dung tataruhonan nonot tuwinganan na parsatokinani, say marsadarohamu, saypir matut biru muna, ipasiwasamu di pangaratoan nang pe akan tinggal di huta. Soang-songoni disod di pasahatamu, ringgit sitio suara, say tioma panay limuna, say tioma dohot panangi muna, say tioma mual tahuam muna, hudolok kamu dapat mual nauli, tutaruan dapat papagan alomak. Soang-songoni dison, adong debatiar, say tiar mamaneng ahape diulahamu, tarsongon, upasani pak pamadohonon, menumpak sumber para, merbuah dahan parira, menumpak mau Tuhan tade bata, iparkenen juahi mau kita karina. Buluh kuarin monina si manggon-anggon, buluh rintua roroh rumuah, kenan pencarin mau kene karina, silot ipangaranton, soang bagi mau kita si tadeng rumah, tong juah-juah. Saat di Solo masa satu putian 1 3 ras. Saya sahak mahita lileng manggulu, saya satu panggabean, jala sahak matu parhorasan. Jadi rapak majopuk mahita harbu viron asa tahorason tadok ma juah-juah tolu hali jala horas. Sada 2 tolu. Juah-juah, juah-juah, juah-juah horas. Ito or ruhut ni parada doon. Saya gajang ma umur ni 4 tahun, maulo di 4 tahun haduan, ape matohap lau manggulung manang mabuet tutuk batang ni na 2 tahun di Borussia kangan alay molo di inong tahun ape matohon tu Borussia pudan. Jadi naung sisada jalo mahamu dia kauli dohot ang kapasu-pasu na siyan hula-hula tanak kaning. Jadi ito dohot lai siyan mahamu guluk kamu ma denggan. Gulung, Allah. Ya, gonggom ma ito, say margulung maka pasarian hano tujulanon di naikudo ibotoku. Ala nang digulok ko kapasu-pasu nasian atas ni day ng taon. Jadi sa kunima, adorang so saha tu pangulan ni Huria manatawa dong sian niak ni Roha sian anak parumay manang nahela boru naing mabain manang nasada lagu Huria perpisahan to makton adong hamusudi paparan ni inong taon adong lagu perpisahan ito kuleku adong nang be ngasih kok be atong asa tapasa tu pangulan di Huria mauludung sahat tu pangulan di Huria tali-tali be tabukka masudi Allah alana sarupa do namar takulup tabukka makatali-tali asa tagora pangulan di Huria ta ujung ulo tadi bahasa darion ima di parujung ulun di itu yang naholongon di mulu kita marede sian buku data nomor 757 ayat 1 taruh di ayat 2. Asarap dohon Yesus au. Tutu gudang dopi adong marni hotau di tanah on.
Selain tos-tosak namai lawan dapoton surkoi. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia. Amin. Nunga tarbudut hamatean, tuh bagasan hamonangan. Jo hamatean, di dia do sorok mi. Jo banuatoro, di dia do hamonangan mi. Alai dosaido sorok ni hamatean di baheni mariate ma rohata tu di batak na mangalehon hamonangat tuhita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Martanya mahita ale Tuhan di bata amanami na di manua kijang nunga dilep ko anakmu Tuhan Yesus Kristus tu hamatean ala ni dosa nami jala di panguluhodo ibana asa dapotan hati koran dohot hanguluan han asima roham di hami seajari jala apuli mahami asa unang madili hami ala nang bijauho dengan nami patugo mahaporsian nami jala pabengit ma rohanami makirim di hangaluan sobat asa unang mengadungi hami songon na so dumadaho na so marpakirmoni say taiti ma rohanami tuho ay hodo si pangapur jala hodo haposan nami na masigat tuhodo hami sadro di hasusuda ni bohal nami. Amin. Hatani debata dihita sian Job sada ayat 20 sada udaham dihita jala di dokma na marsai mara doa uruar sian butuha ni daina jala marsai mara do au mulak tusi Jahoba do na mangalefsa Jahoba do muse mabuatsa pinuji ma goar ni Jahoba ido yang go sahadna adong ma sada cerita ima sada dana di pangido ma tu bapana layang-layang jadi ala kolong rohani bapana itu hormata tanai layang-layang ini jadi masailas roha nidak danaki ala nunga adong layang-layang HP bisa detik ala dibereng bapak nai gabi lupa anak nai belajar lupa mangan kolan namar mea gabe di punihan bapak Neima layang-layangi di tiki modong ibana ay gabe sega do anak kon ala ni layang-layangi nila bapak ni gabe damboy dirajai dirina dungi dungoma dagdanaki piton dilului malayang-layangi HP dang adombe saya dilului dang adombe gabe tumatan sama ibana disukun ma bapak ini adalah yang layak bapak sesip bapak gabe kesal ma ibana ala dang dioloi bapak pangidon
sipata hita amanginang sera songon danakido hita mulong ngadilehon tuhani tuhita sada berkat Victor kira na kunat tamay tapi siliang lehon doi mulo dibuat debata siliang lehon nai gabe mur mahita tu debata mungkin karena kita pikir itu punya kita tapi nasiang debata doi mulo dilehon dihita manang ahpe di portibion nasiang debata doi ido yang go sahana amin. Namulak Yesusi dihasang aponi mangalap nabadiyai Tuhan sonangani. Namulak Yesusi dihasang aponi mangalap nabadiyai Ududal mana dibuliki Yesus mahabosaki diharoronai. Saya diramoti debatama ko lau luar dokot lau bongong olang yon rodi saleleng nileleng na. Amin. Mereka kita las pinasahat ma tu merasuk lau manut kata. Mereka kita nomor 155 ayat 126. Holong dorohan di debataku, holong rohana totong diau. Holong dorohan di debataku, holong rohana totong diau. Ai di patu pahaluaon haluaku marhite-hite Yesus anak nai. Ai di Tariho tahu di bait dosa naso terbahit meluau. Bergeser, kali-kali, kita bergeser talion. Usok ket nak kayak gitu Ketok-ketok aban, tali ni. Belum kan? Bantu musi, terbantu musi. Bantu musi. Okey. Turun naik. Naik. Oh, lo tambah mah penuh lai mah. Okey. Naik. Terus. Ulur. Una terpeluang dah. Ulur. Batur kamu di sini. Balik kamu sih. Balik kamu satu ni mana? Lagi di sini. Kamu tali tak? Betul, urung naik tak kamu be. Mana coba dua? Tarik kamu sal. Bapak 2, 3. Ini tali. Yang kat. Angkat dong. Ngapa tarik kamu balik? Kamu udah ketemu ni. Ya ini kamu udah mere. Nah.
Oke. Kurang. Kerasuk. Dan kamu tahu. Nah, oleh kamu matali, nyodo menarik so, oleh kamu tali saya go saya so. Iya, bunga, perok kamu. Iya. Sebelah kanan. Tarik lagi. Ya. Bunga. Taruh di nafsi. Oke. Bunga. Nah. Wah, lepas tali samping. Sonang mamodon na martuai na maradian sian ulauni. Sonang mamodon na martuai na maradian sian ulauni. Nani ulamu di hajol maon jalan mangihut ho tu surgo. Nani ulamu diajol maut jalan mangihut ho tu surgo. Ale rusmida nebaho siantano do parmulain dagingmu mula mai gabetano alai Tuhan debata nama nopaho doho Tuhan Yesus Kristus na paluako sian dosa doho to di perbadia nama jauho Tuhan ngoluan na sora suda ima mangaromoti orbu ni bakem paimaro ari parpudi. Amin. Dila matiki itu keluarga lah madagutano. Alay siya mo may bana ti hamin pero kung siya mo dibikang wala laro may bana. Pamatakon hehe domuse pamatakon siat tanomanon hehe domuse pamatakon siat tanomanon suang mangolu bahenon nituhaku haleluya haleluya suang mangolu bahenon ni Tuhanku haleluya haleluya. Martua doakan namate marhite hite Tuhani olat nion olo ninna todii asa maradia nasida sian akka ulawanna ay na mangihut tu nasida do akka na niula nasida. Amin. Martangyang mahita ido mahita ditangiang alea manami Alea manami dari penuh ijang sai berbadia magwarmu sai rumah rajamu sai saat malong kami di penuh tongon sotong dari penuh ijang dari matahami dari penuh berjalan sai sama susanami song kanisanami iyo dari dongan nomor dosa sanami umuna kami tu gitu tukang jungan lalu dua manami siapa ayo koruna kuna rajau yo taruhun rodia sanapo sadailing-iling asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot kolang rohani di bata ama dohot pasoran itu di perbadia madongani hamu saluhutna. Amin. Tinasah mak tu asultan man
Mula mak di kamu ama nami pangulan ni dia dapat minan nami. Ale-ale na sumurong ima Tuhan Yesus. Ay torope ale-ale na dihas yang anon saluhuk na imasadi molomate dagingan. Ay torope ale-ale Jadi kau pakai